Peue lomba ureuëng tuha, Teungku? Ureuëng tuha lomba hafai doa manoe junub. Taneuk eu sigoe na teuingat keu mantong. Ka 40 thon geumeukawen, ka tuwoe keu kadang. Na nyang watée geumanoe junub sayang teuh. Kok sayang teuh, geucok ié lé geucrông ié geumat ié meunoe ka geudong bak mon sidroe geuh, lagée meuhayal. Watée geuneuk baca doa, Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. Allah kibar ka tuwoe ku. Ka 40 thon ka pat tinggai ku lom. Iroe ku meunyoe nyan tuwoe ku laén tinggai ku. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ka rôh doa buka puasa kan. Ha, ni. Peugét lomba, beuna lomba-lomba. Alèh nyan, abéh tapeugét lomba, barô tapeugét dakwah, ya, meunan. Mantap. Buka lé. Hana pri-pri aja, ya meusén ka tuha. Hi, hi barô Teungku, meusén jameun. Ka, beuna lomba. Bék sampai lomba nyang hana faedah, lomba nyang jeuet keu desya. Toh Teungku lomba nyang jeuet keu desya hana faedah? Aci deungoe. Lomba ék pineung, beudôh Pak Geuchik jak mita bak pineung, keutua peumuda mita bak pineung nyang panyang, koh pucôk, nyéh beuhaloh, boh geumok. Alèh nyan puta lhat i ateueh. Watée lhat i ateueh ayan, sangé, gayong raya ngon rah-rah iék saboh, plôk sabon. Alèh nyan meunyoe na dispenser saboh, kipah angén saboh, lau beuet saboh inan. Laén meunyoe na boh rambot, boh rambot, payong, peuduek bendera siôn. Ureuëng ék 50 droe. Ék watée cara ék Teungku rupanya hanjeuet taék sidroe that-that nyan, kareuna glu that-that, gilhée bahô ngon. Dingon theun bahô-bahô iba jak cok ayan. Theun geutanyoe, igilhée ibloh watée geutanyoe ba jak cok sangé. Adak meusangé parabola, hom cit nyoe cit sangé tôb bu 15 ribée ayu. Watée ék-ék karab trok keudeh rupanya han trok lé, rupanya yue ék lom sidroe teuk, ibeudôh isuet bajée-bajée ngon iluweue bola ék. Watée ék jih Teungku hana pat gilhée, bak ulée gilhée. Igilhée bak ulée ngon theun igilhée ulée ba jak cok sangé. Rupanya bai ék ka trok watée meusireuk ureuëng di miyueb han ék geutheun. Watée meusireuk meupilok gaki brum rhot, watée rhot mumat bak ngon, watée mumat bak ngon kareuna teungoh rhot mumat bak iluweue. Brum teusui iluweue. Man ban teusui iluweue ureuëng kamera ko ramé. Mampu dayang neumam bak pineung nyan kan jeuet keu bak pineung ajaib droe. Pucôk ka ikoh boh teubiet teungoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahidil ahad. Alladzi lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka lheueh neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk ubena gurée-gurée geutanyoe sering geusampaikan adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tapeunafi, ata nyoe hana tapeugah kon, tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe. Peue nikmat nyan? Nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyoe keuh nikmat nyang leubeh rayeuk, dan lôn tuan rasa hana lé nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nyan. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Dudoe nibak nyan barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat keuseumpatan dan keuseuhatan. Bak uroe nyoe barô tateupeue nikmat-nikmat nyan meuhayum. Salah satu contoh nikmat sehat. Nyang kaya-kaya di Jungka Gajah, keunong peunyakét han puléh inoe payah peuplueng u Banda. Han puléh di Banda payah peuplueng u Medan. Han puléh di Medan payah lingkeue laôt u Malaya. Troh keudeh abéh péng 300 juta lôb lam keureunda woe lom u Aceh Utara. Ternyata mahal harga nikmat sehat. Monitor nyoe neupeurayeuk bacut cit. Bi beudôh su monitor, laén kapah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem, bèk teuga that efek, neupeubuet efek. Hana peue, lôn ngon ureueng soe nyoe, kamoe saboh mak, saboh yah sapo. Ka. Seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat droeneuh nyan, tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, gurée geutanyoe bersama sebagai Ketua MPU, Abati nyang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe, juga kepada gurée-gurée nyang laén, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abati, abiya sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik nyang na di Keudè Jungka Gajah beserta perangkat desanya, yang mulia dan yang terhormat unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya, yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta anggota, yang mulia dan yang terhormat kepada teungku-teungku haji dan ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Yang mulia dan yang terhormat kepada syedara-syedara lôn tuan banmandum, aduen adoe lôn tuan, ureueng syik lôn tuan nyang agam nyang inong, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat. Yang terakhir, kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebagaimana bunoe sebenarnya peue nyang ka lheueh geusampaikan lé Abati cit ka leungkap that-that, sitinggai doa sagai bak lôn. Nyang tujuan mandum ittaqillah, geutanyoe taqarrubun nafsi ilallah, peue nyang tapeugah nyan untuk jalan tapeutroe droe kepada Allah. Tapi hadirin yang berbahagia, juga Abati bunoe na geusampaikan bagaimana perjuangan Rasulullah sampai bak hijrah Nabi, walaupun droeneuh na nyang hana deungoe, lôn teupeue cit hana deungoe. Sebenarnya ka leungkap, tapi malam nyoe lôn tuan peugah cit biôk sapat mengenai tentang kelahiran Nabi, nyoe tentang peue ata nyang teungoh tapeulaku lé geutanyoe. Sehingga na lôn tuan deungoe, bunoe di meunasah geusampaikan lé ureuëng tuha bak lôn, Maulud hinoe di Jungka Gajah ka 3 buleuen ka u likot. Maulud. Malam nyoe peugét dakwah bak preh sidroe teungku di Tualang Cut. Bah hana ikeu'uek saboh manok hana jadeh suboh. Ha. Bak preh-preh ikeu'uek manok agam nyan saboh sampai suboh-suboh hana seumayang. Kadang cit manok-manok Australia pane ikeu'uek tu. Maka malam nyoe peue nyang tapeulaku nyoe ci deungoe, beda Maulud geutanyoe di Aceh ngon di luwa Aceh. Nyoe nyang membedakan tanyoe ngon ureuëng di luwa Aceh. Ureuëng-ureuëng nyang na di luwa Aceh, 12 Rabiul Awal sagai khauri Maulud, habéh nyan ka habéh. Ya, meunyoe di Jawa, meunyoe tajak u Jawa keudeh Teungku, asai ka itamong edengkat Sumatera Utara, Medan, nyan watée Maulud peuteubiet kueh ngon bulukat, na peuteubiet bulukat meudua boh nyan lagée ureuëng peuduek ikeue linto keunan, nyang lat-lat bendera nyan. Kon meurubeng pih. Na peuteubiet nyan meulhée boh peuet boh nyan ka rayeuk that Maulud Akbar di Blaradi. Meunyoe di Aceh meu-akbir hanjeuet pakai. Geutanyoe ureuëng Aceh meunyoe hana reubah leumo, hana meusaneut, hana reubah kaméng, meunyoe hana tapeuduek peuteubiet idang beuraya, sang hana sah Maulud. Nyoe dub ureuëng Aceh antusias keu Maulud. Sampai geutanyoe 4 buleuen tapeugét Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Pakon sampai 4 buleuen? Na tadeungoe-deungoe ceurita bak gurée-gurée jameun teuntang Maulud nyoe jameun na khilafiah. Kon khilafiah antara bid'ah ngon sunat, kon. Khilafiah ulama jameun teuntang Maulud bak lahé Nabi. Na peundapat nyang peugah lahé Nabi 12 Rabiul Awal. Na nyang peugah 12 Rabiul Akhir. Na cit nyang beupeundapat lahé Nabi 12 Jumadil Awal, na nyang peugah bak 12 Jumadil Akhir. Sehingga ureuëng awai bék karu-karu geupeuduek ju ban 4 buleuen, pane karu lom. Hana keunong bak 12 Rabiul Awal, keunong 12 Rabiul Akhir. Hana Jumadil Awal, keunong Jumadil Akhir. Nyan bak ureuëng awai hana karu-karu. Nyan bak. Itanyoe kon meudawa uroe nyoe bak jeuet ngon hanjeuet sagai. Nyan na peugah hanjeuet Maulud. Uroe nyoe ka lahé lom nyang hanjeuet Maulud di Aceh. Padahai tanyoe meunoe Teungku. Tanyoe ureuëng Aceh beumeupeuprinsip. Ureuëng Aceh uroe nyoe prinsip ka leumoh that. Itanyoe cit takalon ju, itanyoe uroe nyoe ulama-ulama Aceh, Abu Tu di Blang Bladeh. Ka tuha lam dayah, na ureuëng peugah, umu Tu rab 100 ipeugah. Na nyang peugah 80, na nyang peugah 100 leubeh umu Tu. Ya, na khilafiah bak masalah nyan ureuëng peugah. Ma meunyoe 100 thon umu Tu Min di Blang Bladeh, ci neubayang aju meusti na geujak beuet 30 thon. 30 thon, maka 70 thon lam dayah. Takheun takoh hanjeuet lom na umu geuh 10 thon uroe jih manyak geuh hana geujak lom. Ha, 70 bék tapeugah 70, 60 thon lam dayah ka Tu geukhanduri Maulud. Man 60 thon khauri Maulud. Di Blang Bladeh khauri Maulud, di Paya Pasi khauri Maulud, empat di bak Abu Paloh bak Gadeng khauri Maulud, Abati Babah Buloh khauri Maulud, di bak Ayah Min Cot Trueng khauri Maulud, Abu Kuta Krueng khauri Maulud. Trok teu ureuëng lawét nyoe na janggot saboh reugah manggok-anggok ka hanjeuet Maulud ma. Kan tanyoe pih nyang gura geutanyoe tajak seutôt nyan. Nyang tanyoe nyang ka meuploh thon han taseutôt, nyang ata barô ata nau nyang seutôt. Bék trok keunan lé bangai. Itanyoe tajak bak khauri gob, cit deungoe cara jak bak khauri lôn peurunoe mantong. Teuneujak bak khauri gob bai beuet si kaméng, nyan tugaih tanyoe kan, bék jak tanyong gob magun. Bék jak tanyong na neuboh bawang, na neuboh campli, na neuboh kunyét. Keupeue tugaih nyan? Tugaih tanyoe trok keunan haba bah uet. Eh, ta'uet, ta'uet, hai ta'uet, ya lét ma teuh. Eh, jeuet meunan bahasa berarti. Payah tatanyong geude. Ya. Ata ka lheueh geutagun lé Tumin. Ata ka lheueh geutagun lé Abu Palo Gadeng, ata geutagun lé Ayah Min Cot Trueng, tapajoh ju nyan ilée. Bék tanyong-tanyong lé, jak protes nan diboh bawang, peue protes nyan. Hai, tanyoe cit boh reuteuk geumpeuen teuh. Keupeue tanyong teuh kaméng gob bagun. Nya, meunan, ka? Na jeulaih ka? Ha, ka jeuet awai. Ya, meunan ju dakwah Maulud. Buka, aci deungoe lôn keumeung peugah bacut. Jadi, tanyoe tapeugét Maulud, tapeugét khauri Maulud nyoe sampai 4 buleuen tapeugét Maulud, keupeue? Keupeue tapeugét Maulud sabe-sabe? Untuk tabuktikan bahwa cinta geutanyoe kepada Rasulullah, bahwa tanyoe cinta kepada Nabi. Ya, keupeue man cinta kepada Nabi? Na janji Nabi keu geutanyoe, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beserta ureuëng nyang cinta keu lôn dalam syuruga. Dan syuruga itu harapan tanyoe mandum. Nan deungoe? Nyang na aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon di neubi di. Nyang watée neubi dot ngon neubi di han item seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane maté manok saboh-saboh eumpung giduek aneuk nyang na maté. Aci deungoe lom. Kai, nyoe meunyoe golom geuh paih teunang hana paih tadakwah. Syuruga harapan geutanyoe mandum. Nyan syuruga nyan mulai ureuëng malém trok bak ureuëng bangsat, teungku, nyan harapan. Meusi na ureuëng dijungka gajah geuseumayang hantom, geupuasa hantom, geuboh jakeuet hantom, tatanyong bak gobnyan, "Droeneuh watée maté singoh peue ta droeneuh, peue lôb nuraka, peue lôb syuruga?" "Syuruga," geuseuôt. Mandum ureuëng peureulée keu syuruga, saban lagée maté, mandum ureuëng yo keu maté. Na teungku kan, na teungku geupeugah, "Hana peue yo neuh keu maté, bék yo neuh keu maté, nyang yo geutanyoe proses, lheueh maté." Bak teupeugah bék yo keu maté, tapi yo geuh. Ureuëng pungo yo keu maté. Ureuëng pungo pakon han idong bak teungoh jalan. Yo ipot moto maté. Meunyoe meunan syuruga mandum harapan geutanyoe beutamong syuruga. Meunyoe meunan geupeugah lé Nabi, "Meunyoe ka cinta keu lôn, kah ngon lôn lam syuruga." Maka tapeugét cit cinta keupada Nabi, tapeugét khanduri maulud. Tapi na cinta nyang leubeh peunteng lom. Ya, ni. Na cinta nyang leubeh peunteng. Jadi, cinta keu Nabi bék hanya ngon khanduri maulud, bék ngon meuseulaweuet mantong, bék ngon peubuet syariat Nabi mantong, bék hanya taseubot-seubot nan Nabi mantong, tapi na cinta nyang leubeh peunteng lom. Cinta geutanyoe keupada Nabi nyang leubeh peunteng tabeudôh tajak tayak seutôt Nabi, nya nyang beutôi. Jadi, bék sampai cinta bertepuk sebelah tangan. Nan tu'oh cinta bertepuk sebelah tangan? Lagée cinta aneuk miet muda nyoe bak HP na. Teuta-eu gamba cewek lagak-lagak di dalam. Nyang gura tanyoe ka pungo teuh keu cewek nyan, cewek nyan tai turi geutanyoe. Itanyoe meumada ngon talek-lek mantong, saideu gamba jih that teuga lek, lek, lek. Iji lalée keudroe, itai turi tanyoe. Jadi meunyoe ka cinta meunoe tabeudôh tajak teuh seutôt. Ikheun lé sidroe peunyanyi Malaysia, "Demi cintaku padamu." Nyan bék na deungoe tulông, ipak peunyanyi tanyoe ka itreun. "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Nah, ini meunyoe ka cinta, "Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa," maté teuh, "dan berpisah raga," tinggai raga-raga. Meusti tanyoe tameungkat eungkôt, jatuh cinta keu sidroe inong, taseumpom raga eungkôt nyang seutôt jih. Jadi cinta geutanyoe keu Nabi beulagée nyan. Beutaseumpom raga-raga, tajak seutôt Nabi. Pat Nabi tanyoe? Di Madi. Peubuet Madiun ni droeneuh. Nabi toh lom ya. Nabi di Madinah. Tabeudôh tajak keudeh u haji. Ngat tateumeung saweue kubu Nabi. Nabi na neupeugah lom bak tanyoe. Meunyoe kon teuk tatanyong bak Abati keulai. Malam nyoe adak seumeubeuet-seumeubeuet keu kamus oh. Asai ka hana meu'oh lé, jeungeuk lé lam kamus. Ya, Abati bèk neuwoe-woe droeneuh hana meu'oh jeungeuk untuk. Teuka salah-salah teuk keudeh lé tatanyong. Ka. Nyoe gurèe tanyoe mandum gurèe lôn tuan. Ya, ka. Neukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong jisaweue lôn, jiziarah lôn kheun Nabi. Ba'da mauti, watèe lheueh wafeuet lôn. Faka'annama zarani fi hayati, saban lagèe ka jisaweue lôn yoh udép lôn. Jadi, walaupun Nabi ka hana lé, tasaweue Nabi lagèe ka tasaweue Nabi yoh udép. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati. Meunyoe jih ka jisaweue lôn kheun Nabi, nyan faqad. Jadi, faqad nyoe bahasa ureueng beuet tahakek. Pasti. Faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh baginya, bagi ureueng nyang saweue lôn nyan, wajabat, wajéb ateueh lôn syafaati, syafaat lôn keu jih. Wajéb geubri syafaat lé keu geutanyoe lé Nabi, meunyoe ka lheueh tasaweue na, jak saweue Nabi. Jadi beudôh jak u haji. Nyan, tajak u haji uroe nyoe. Ongkoh jak u haji 2006 lôn tuan pasoe jameun 20 juta 500. 20 juta 500, ka iteubiet nomor porsi, tapreh pajan ihôi. Uroe nyoe lé 25. Uroe nyan ka lheueh lôn jak pasoe lom, hai bi jak lé lôn. Ipeugah ka lheueh jak sigoe, yue preh 10 thon barô jeuet pasoe, yue preh lom keu 20 thon, sama dengan 30 thon yue preh lôn. Lôn peugah bak ureueng nyan, meunyoe 30 thon ka yue preh, dub umu lôn, ka u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah, han trok lé kujak. Cok péng-péng pulang. Ka 25 juta meusi uroe nyoe, 25 juta. Meunyoe ta-eu teuk geutanyoe nyang na di Jungka Gajah nyoe. Ureueng Jungka Gajah nyoe lôn tuan rasa meunyoe 25 juta nyoe ta-eu di keudè rab rata-rata mampu jak haji. Tapi ci neukalon boh, lôn tuan yakin 100%, 100% lôn tuan yakin, ureueng nyang na di Jungka Gajah nyoe, adak pih kon 100%, 90%. Adak kon 90, 80. Adak kon 80, 70% ureueng Jungka Gajah ék geujak u haji, ék geujak u haji. Tapi watèe tapareksa nyoe ubena keudè banja keudè nyoe padum droe ureueng nyang na jak u haji di Jungka Gajah. Hanya padum-padum droe ureueng sagai, nyang laén pakon hana geujak, meutheun. Ngon peue meutheun? Meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ubé ôk meukaleueng. Nyoe bak meukaleueng ubé ôk nyoe han ék tajak. Tanyoe padahai dalam udép nyoe ubé ôk meukaleueng ku. Na ureueng han item kaya inoe, han item kaya. Nan tukon han item kaya. Nan tukon droeneuh han item kaya. Meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ngon gasien. Aci pinah gasien, peugah bak gasien, "Hai gasien, mulai manyak ku meungon ngon kah, ci piôh keudeh keuneuk meungon ngon kaya sigoe." Malam nyoe minah gasien bak tanyoe, malam nyoe kaya. Pakon ureueng Jungka Gajah han ék geujak u haji, meukaleueng, meutheun, ngon peue meutheun? Ngon kriet. Ngon kriet. Ngon soe kriet ureueng Jungka Gajah? Ngon Allah. Ngon Allah kriet nyoe. Hana patéh? Tabuktikan malam nyoe. Kan bèk tantang teuk lôn nyang kheun-kheun keu awak Jungka Gajah kriet. Tabuktikan ju keudeh jeuet. Aci cok kotak saboh. Neucok kotak saboh, kotak-kotak aqua tong nyang rayeuk nyan. Aci neuba teuk malam nyoe taba beurata. Talakèe keu meulasah. Meusi meulasah ka lheueh talakèe keu meuseujid. Meuseujid-meuseujid pih ka lheueh talakée keu dayah malam nyoe, nyan rumoh-rumoh Allah. Tatheun teuk kotak nyan. Neubantu keu Allah, neubantu keu rumoh Allah, keu meuseujid, neubantu, neubantu. Ci neukalon teuk akai tanyoe. Siap tasuet dompet. Ban tasuet dompet, siap taculok jaroe lam dompet, wap, ban tatarek ôn 100 nyang mirah. Nyan lagée pakèk lem setan di dalam. Putôh péng-péng hai teubiet. Siap taraba lom, ôn 50 hai teubiet, ôn 20 hai teubiet, ôn 10 payah teubiet. Tapi set di dalam meureumpok péng nyang na gamba ureuëng mat parang meunoe keunan. Pluek lam céléng. 3 buleuen tanyong bak panitia, hana peugah-peugah meuseujid, ma geuseuribée ngon peugah meuseujid. Hana eu kriet ngon Allah. Ya kan? Ya. Ha, saya kan kheun nyoe ka jeuet bék apoh kée bak teungoh rauh tu. Nyoe ka neumeungaku. Ci neukalon kriet geutanyoe ngon Allah lom. HP, ha, HP. Ya, nyoe peue ka, nyoe peue? Siaran langsung? Ah, nyang kamera-kamera bak HP malam nyoe bék bak YouTube nyan hana idin lôn. Ah, tu meunyoe peureulée meureumpok ngon lôn. Ci deungoe lé. Oh, ta share dakwah, teungku cara share dakwah kon meunan jih. Meunoe nyang beutôi share dakwah, peulon HP-HP, deungoe ju bupah, watée peue ka lheueh neudeungoe, neuamalkan, lheueh neuamalkan, neusampaikan keu gob, nyan nyang cukup mantap. Nah, kon peuék bak YouTube. Awak peuék bak YouTube, pané share, mari kita sebarkan dakwah. Iji preh subscribe ngat nai tamong péng hai tangeun hai. Pané yak pike keu dakwah ji, pike keu péng ti. Meunyoe teungku mita péng, beungéh. Peugah teungku lawét nyoe péng cit lam ulée jih, umpang-umpang péng lam ulée. Wah, kureueng aja. Nyoe, bék bak YouTube mah. Meunyoe ka peuék bak YouTube, ka preh keu lôn na YouTube ku cit. Kulaporkan, ha, hana ka teuho laju teungoh. Iblok keuh. Ka. Wah, lé ureuëng puta teuma hanjeuet jicu-cu dakwah gob na idin, neueu bak kitab mantong na hak anteuk. Ha, hak cipta nyan na jih, hanjeuet peugah jih barangkaho. Ha. Bukai lé, ci deungoe lôn peugah nyoe. Ngat geudeungoe dakwah lé ureuëng. HP kan? Aci neukalon bak HP uroe nyoe nyang neueu rata-rata. Trok bak namanya, nyoe balahi mantong, barayek ka jeuet HP. HP uroe nyoe ci neukalon Vivo, Oppo, nyan teuta-eu Vivo, Oppo, Samsung, macam dum. Padum yum nyan? Trok 3 juta, 4 juta, 5 juta, rab rata na HP kan? Nyang model gamba boh apel di likot. Nyan boh apel nyan timoh i luwa nanggroe, bak tanyoe payah timoh. Maka meuhai nyang model na gamba boh apel nyan. Nyan trok 12 juta, 13 juta meunyoe gamba boh apel. Keucuali gamba boh asam sunti baru murah. Ka, HP trok 5 juta ék tabloe. Tapi nyang han ék geubloe peue ta lé ureuëng Quran 10 boh i rumoh nyang han ék bloe. Han ék tabloe Quran. Maka peue le that, bah beule keudeh meu-Quran tabloe. Tabloe Quran 10 boh, meunyoe 50 ribée saboh Quran, 10 boh barô 500. Meunyoe 100 ribée saboh Quran, 10 boh barô 1 juta. Tabloe ju Quran 10 boh, lam rumoh tapeuduek bak ruang tamu dua boh, bak ruang makan dua boh, lam kama tapeuduek dua-dua boh sapat. Maka peue le that teungku ilôn hanjeuet kubeuet? Hana meumasalah ngon beuet, beuet laén ceurita, bloe laén. Sebab di akhirat singoh geutanyong lé Allah bak tanyoe teuntang harta. Harta ho kaba, taseuôt kubloe Quran, ka glah. Watée na Quran lam rumoh tacok tamat inoe tapinah keudeh, tamat ideh tapinah keudeh, hana beuet tan imat-mat lé. Tanyoe Yasin na tabaca, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan troh saboh watée. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watée singoh geugunci babah lé Allah Taala di akhirat. "Wa tukallimuna aidihim." Ha, hana deungoe lé, ya? Berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe peugah haba di akhirat, "Wa tukallimuna aidihim, wa tasyhadu arjuluhum," ék saksi gaki. Dalam Yasin dua boh sagai geupeugah, jaroe peugah haba ngon gaki. Tapi beutateupeue, Ubena tuboh geutanyoe nyang meuleukab bak tuboh geutanyoe, singoh mandum geutanyong lé Allah. Geutanyong bak punyueng, geutanyong bak mata, geutanyong bak idong, geutanyong bak jaroe, geutanyong bak gaki, geutanyong bak pruet, mandum geutanyong. Teuma watée geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, masa lam donya kah kutipék bak si pulan, peue ta tugaih kah?" Ijaweueb lé jaroe, "Nyoe jaroe nyoe mat Quran, ya Allah." Nya, gara-gara na Quran 10 boh rumoh, tamat inoe tapinah keudeh, tamat ideh tapinah keudeh, ka glah jaroe. Hana geutanyong bak jaroe na jeuet ka beuet Quran, karena tugaih beuet kon jaroe. Ka glah jaroe. Geutanyong bak mata, "Hai mata, peue tugaih kah lam donya?" "Kukalon Quran, sila rumoh tu Quran tu." Ka glah mata. Teukeudi geutot lam nuraka, ét mata ngon jaroe ka timu meunan. Ka glah. Nyan, neukalon maka tacok péng tabloe Quran, bloe Quran, bloe kitab-kitab di rumoh beuleu, bloe ju, hana beuet tan ni. Daripada tajak peuduek laén lam leumari, neupeuduek majalah, neupeuduek hiasan, gamba nyoe gamba jéh, leubeh gét neubloe kitab, neususon lam rumoh. Watée jak rumoh tanyoe, pike si abati mandum rumoh. Ieu kitab peunoh homa krak ureuëng po rumoh, padahai krak bu dia. Hana peue bloe ju. Bloe Yannah, bloe Bajuri, bloe Tahrir, bloe Mahli, bloe ju. Bloe kitab-kitab peuduek ju. Hana malem tanyoe, malem aneuëk teuh singoh. Hana tajak beuet tanyoe, jak beuet aneuëk teuh. Hana jak beuet aneuëk, jak beuet cucoe teuh. Singoh na pat tapeugah bak aneuëk, "Aneuëk eu." Nya, tatumpang keuieng bak aneuëk sigoe-goe. Ngon aneuëk droe teupeue teuh. Tapeugah bak aneuëk, "Kajak beuet beujeumai, ya." "Beujeumai kajak beuet. Meumalem ka beuet." Ka eu ayah keuh. Ya, hai. Ayah kah ada agen-agen coklat? Kitab. Tatunyok teuh kitab. Maka hana itanyong lé aneuëk, "Jeuet neuh ayah?" Meusti itanyong, "Idroeneuh ayah kitab le that, jeuet neuh?" "Ka urusan kah, kusipa kajak eu ma keuh." Nyang meunan ju akai teuh. Ya kan? Nyoe hom bahasa hana teutupat ri, berarti ka biasa. Ka? Ha, masalah-masalah kajak eu ma keuh hom, cuba dakwah lagi apa dah tu. Nanti watée geuundang bak dayah Abati nyang baru tasetel. Nyoe takira-kira aju malam nyoe hana Abati, Abati ka teungeut takira aju. Ka? Ha, mana nyang keumah, gok-gok nyang keumah geudakwah gara-gara geuh nyan. Ikeue gurée yue dakwah geutai tu'oh ita awak nyan. Ka, ci deungoe, tabloe ju kitab nyan, tapeuduek ju i rumoh. Nya meunan. Watée beuet aneuëk tanyoe singoh iba u dayah ba ilop, oh ma, mulai Bajuri sampai Mahli, eu meusikrek hana meutuléh lam kitab. Teuingat aneuëk tanyoe, hayeue ayah kée jameun sang lheueh Abdul Somad ayah kée ju. Ipike lheueh Abdul Somad ayah haji, hana jiteupeue lheueh Abdul Somad na Abdul Wahid. Bukai lé. Tapuan jih tapeugah droe. Meunyoe meunan ci lôn ulang bak thot, tanyoe kriet ngon Allah. Ci neukalon Quran han ék tabloe, HP ék. Ambal yum ambal 2 juta teungoh ék tabloe, nyang han ék tabloe tika seumayang. Teuta eu tika seumayang gamba meuseujid ka hi gamba teupeu bata. Boh anggor, ya, meunyoe boh anggor 100 ribée, 120, saboh reugam sikilo. Ék tabloe meunyoe boh anggor, nyang han ék tabloe boh musabah. Sebab pakon meunyangkot ngon Allah, ci kalon nyang tuha-tuha na boh musabah bak jaroe. Hana, meunyoe boh rambée, ék teuh. Geutanyoe tuha bék lé boh anggor bak jaroe, beuleu boh musabah. Beuna boh musabah, hana ajéh, hana peue, mat-mat ju ilée, mat-mat ju ilée, teuh malée culok lé lam kantong. Teuh sigoe-goe ban culok jaroe lam kantong, ka na boh musabah, ka roh meuratéb dua goe, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astagfirullah, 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 ilée ngon culok lé lam kantong. Singoh bak taduek sangap, bak taraba-raba, beukayém na ju. Ya, meunan nyang tuha-tuha, nyang muda jeuet cit. Ha, bloe boh musabah mat, bék gantung bak takue. Nyang ta-eu taloe takue ubé raya ka meuting-ting putéh ka lagée ata awaknyan putôh bak meuikat. Ka, ci neukalon lom kriet ngon Allah, laén ék tabloe, tapi nyang han ék tajak u tanoh peusikula aneuk, Dari SD sampai kuliah S1, S2, tapeuleupah aneuk jeuet keu polisi padum habéh péng, sanggob. Malah bangga geutanyoe, aneuk geutanyoe uroe nyoe na ureuëng bangga, Teungku, sidroe ureuëng cukôp gasien. Kok tuha ka ayah geukeureuja uroe malam, aneuk geuh ka uroe nyoe ka sarjana, bangga aneuk geuh jeuet keu sarjana. Meunyoe rak nan geutem, nyang han ék geupeuleupah droe geuh Tanoh Suci. 25 juta han ék geumita péng untuk jak Tanoh Suci, nyang laén ék. Honda lhée-lhée boh sapoe rumoh, Nmax, Vario. Alheuh nyan Honda na nyang model raya, ék tabloe, nyang han ék jak u Tanoh Suci. Meunyoe tatanyong bak ureuëng jungka gajah, gohlom tatanyong ka tateupeue, Teungku, ka lheueh tateupeue jawaban. Nyoe tapi lôn tanyong cit, sineuk lôn tanyong beuh, na hawa jak u Tanoh Suci? Mandum hawa cit lôn teupeue, hawa-hawa, tapi teuh na péng tamah dapu. Teuh na péng peugöt pageue, teuh na péng relief rumoh, teuh na péng gantoe keramik, keramik meuhai-meuhai boh. Kurusi bloe meuhai-meuhai, teumpat éh lagak-lagak, u haji han ék jak. Ci neukalon beuh. Rukon Islam limong peukara. Ilôn na manyang-manyang kupeugah, kupeugah manyang teuk hana kutu'oh peugah. Ha, bah gob peugah mantong teuk ma asoe ma li tupah keudeh bak bati tajak. Ilôn nyang miyueb that lôn peugah. Rukon Islam nyoe ata ban tameurunoe jameun. Rukon Islam limong peukara. Peurtama, mengucap dua kalimat syahadat. Nyang keudua, sembahyang. Nyang keulhée, puasa. Nyang keupeuet, boh jakeuet. Nyang keulimong, ék haji. Ci neukalon beuh, nyang le tuwoe ureuëng bak nyang teurakhir. Mengucap dua kalimat syahadat, tanyoe mandum ka lheueh tameungucap. Kamoe agam, nyoe lôn peugah rahsia bak ureuëng inong, kamoe agam watée sunat geuyue meuucap. Geuyue meuucap lé dokto, meuucap lé, geukira kamoe barokon kaphé meu. Aléh ban teusét bak ma keu kon lahé kaphé tanyoe. Ka, padahai tanyoe meunan lahé bak ureuëng Islam cit ka tabék laju keudeh ka Islam tanyoe. Teuma sunat cit tameuucap kan? Ka, meunyoe lam seumayang cit ka wajéb. Ka, geupeuucap dua kalimat syahadat ka lheueh tanyoe. Seumbayang na taseumayang, puasa na tapuasa, boh jakeuet na boh jakeuet. Bak ék haji nyoe le ureuëng tuwoe. Lôn tanyong bak droeneuh, ureuëng hana seumayang jeuet geudong keu wali nikah? Mandum tateupeue. Meunyoe bak seumayang hana seumayang han jeuet dong keu wali nikah, pakon han jeuet dong? Pasék, tinggai wajéb, pasék. Ureuëng beukeukalan ngon desya ubeuet mantong jeuet keu pasék, apalagi gobnyan tinggai ata nyang wajéb. Nya kan? Tinggai wajéb, pasék nyan han jeuet dong keu wali ni, meusi geudong cit keu wali nikah kiban peuraturan. Hana sah nikah. Meunyoe hana sah nikah, peue teuma aneuk geuh nyan? Zina ka, saboh ci neukalon teuk. Jinoe tinggai seumayang, han jeuet dong keu wali nikah. Nyang keudua, hana geupuasa, jeuet dong keu wali nikah? Han jeuet. Hana geuboh jakeuet, jeuet dong keu wali nikah? Ha, meunyoe meunan tamah saboh teuk, hana jak u haji, jeuet dong keu wali nikah, ka meuramah teuk. Nya, nyang ka meuramah ureuëng nyuka keujah Meulayu. Nyang hana jak u haji nyan paki ka geudong keu wali nikah, cit nyang bak bati. Gobnyan kareuna wajéb haji seumeu udeb sigoe. Seumeu udeb sigoe jak wajéb haji. Jinoe sampoe maté geuh hana geujak u haji, paki? Aneuk ka lheueh geupeunikah jameun. Ka geudong keu wali, gobnyan ka mampu jak u haji, geudaftar haji, hana. Sampoe maté geuh pasék. Watée pasék, aneuk ka lheueh peunikah. Sama deungon watée peukawen aneuk dalam keuadaan pasék. Aneuk nyang i rumoh nyang ka iman aneuk-aneuk nyan meucre teunikah. Pisah nikah. Tapi meuiéh teusapat lom na iteupeue jih ayah ka maté. Aneuk pih hana teuingat lé. Meuiéh teusapat ngon lakoe, meuimeuzina teuk, sabe-sabe lam imeuzina pakon, yah ipeuzina pat lam kubu. Gara-gara yah nyang hana geujak u haji. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina lakée meuáh ku lam rumoh soh keurupak-keurupuk beudôh jak drop ata lam rumoh soh zina. Geureubak-geureubuk lam bak pisang zina. Keurupak-keurupuk lam moto, na moto saboh meusen ka maté tapi moto meugok-gok, rupanya udeb meusen laén. Zina. Tapi nyang i rumoh yub asé ateueh kasô alga, tasi leumo-leumo tapeuzina, nyan nyang ka hana teuingat. Paki lé ya Allah. Geutajai tapeuzina aneuk teuh gara-gara hana tajak u haji. Ladôm na ureuëng meunoe geupeugah peue tajak teungku, han ék tapeutimang. Haji han ék geupeutimang, nyang ka plat ék geupeutimang sampoe maté ma geuh. Nyang maksiet ék tapeutimang sampoe maté, pakon haji han ék tapeutimang? Nyoe alasan ureuëng dum. Peue tajak watée muda teungku, alah han ék tapeutimang singoh, han ék peutimang, nyang maksiet ék peutimang. Lagèe ureueng peugah meunoe, ata ka na tupi bak ulèe mantong maksiet. Seolah-olah meunyoe na tupi bak ulèe hanjeuet maksiet, meunyoe hana tupi jeuet ma keuh. Sang-sang agama nyoe keu teungku mantong geuyue lé Allah, keu tanyoe nyang kon teungku kon. Dakwah nyoe sang-sang keu ureueng dong ateueh podium sagai dakwah, ureueng meukat hana geuyue lé Allah. Padahai ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair, peurintah dakwah. Mandum geuyue dakwah. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, tapeuriksa teuk pakon ureueng jungka gajah han ék geujak u haji, rupanya meunoe Teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureueng tuha-tuha jameun nyang na di keudè jungka gajah nyoe ureueng tuha awai. Yoh golom teuingat droeneuh dan golom teuingat lôn watèe nyan na teuingat. Meunoe geukheun, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam leusong. Nyan peue ata bahasa. Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông. Peue makna na até? Kon até nyoe. Meunyoe até nyoe keu beue ubé raya até. Gajah ubé raya até. Tapi makna na até na niet. Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông na niet. Ureueng awai di jungka gajah geumeupadé bak binéh glé geutajok. Geucah-cah meunan geucok tukai, geutôb, geucok padé, geutajok. Geupula padé lagèe geupula reuteuk. Geucok aneuk padé geutiek, geutiek lam uruek. Imeupadé inan siab timoh padé. Watèe ka masak padé, ka roh padé, hana geuéh malam bak binéh glé. Geupeugöt rangkang. Watèe malam geutot suwa. Watèe malam geutot suloh. Watèe malam geutot lampu patromat jameun. Keupeue? Kareuna bui cukôp le. Geucok tem, geukeulileng-keulileng padé, geupéh tem, geureubam-geureubum, geujaga bui watèe malam. Watèe uroe teungeut gobnyan, ijaga gobnyan lé bui. Tapi padé bak binéh glé geuteumeung puwoe u gampông na até. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Padé bak binéh jeungki ka lheueh pasoe lam guni han geuteumeung tôb. Watèe geuneuk tôb padé geukheun bak peurumoh uroe nyoe tatôb padé. Geuteubiet u luwa geukalon u langèt, reudôk geukheun bèk jadèh, reudôk that uroe nyoe. Nya, reudôk that, singoh tatôb. Singoh kadang na uroe. Singoh watèe geuneuk tôb padé ka geujak bak ureueng sakét keunan u Blang Batèe. Kuta Batèe. Ka jak u Kuta Batèe. Lusa raya tatôb. Lusa raya ka geubeudôh, ka geujak bak ureueng meukawen keunan u Karieng. Lusa raya tatôb. Lusa raya geujak bak ureueng meulinggai u Geudong. Lusa raya tatôb. Lusa raya meulinggai droe geuh. Sampai meuninggai padé han geuteumeung tôb, pakon hana niet. Tapi meunyoe na niet Teungku cit mudah padé nyan hana uroe tan ni. Geucok batèe nyang raya bacut geutot beusu'um geuculok lam umpang. Lam padé masak keudroe padé. Oh kon meunan Teungku geucok beulangong lam raya geupeudeh apui geulheu. Hana jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Nyang padé meuteumeung pajoh meunyoe na niet. Meunyoe meunan ureueng nyang na di jungka gajah, han ék geujak u haji, hana niet. Tapi meunyoe na niet, insya Allah. Aci Teungku kalon watèe musém haji. Bèk lé nan deungoe. Hai, watèe musém jak u haji, ci neukalon bak TV, peuleumah bak TV Teungku. Di Medan, ureueng-ureueng dari Jawa di. Watèe peuleumah bak TV, na satpam, security keunoe. Security jak u haji, satpam. Nan tu'oh satpam. Hai satpam ka awak dong-dong bak pintoe bank, nyang tukang buka-buka pintoe, masuk pak, keluar pak. Tukang jaga bak-bak toko, bak-bak mall kan. Neukalon security, satpam, padum gaji satpam. Tapi beurangkat keu tanah, ya, neueu gob na niet. Igob satpam jak u haji, tanyoe Kapolsek lhèe kali jak. Maka rayeuk gaji Kapolsek ngon satpam. Hana geujak u haji lom u rumoh malèe, tanyoe ukeue payah jak bah. Ya. Nyoe kan lôn jak peuseumalae gobnyan, ini suntikan. Mudah-mudahan ngon teuingat malam nyoe, meunyoe gohlom jak ka, nyoe payah tajak. Ya, karena aduen lôn keu gobnyan lôn jeuet peugah mah pat tajeuet. Kapolsek laén bungkôh kèe-kèe tu. Igob sekuriti jak u haji, awak meukat bayam jak u haji, ipeuleumah bak TV di Jawa, awak peusapat kaca Aqua jak u haji. Awak meukat miso jak u haji. Malah nyang luar biasa jadi viral jeuet keu sinetron, tukang bubur naik haji. Ya kan? Tukang bubur naik ha, padum yum bubur. Itanyoe tukang meukat HP dumeuhai-meuhai hana jak u haji. Tukang son padum sewa son simalam. Meusi-si juta mantong. Wah, 25 malam ka lewat. Hana meuhabéh mulod ka meurumpok jak. Tapi meunyoe han geutem jak, oh, gura cit, bèk neusewa lé son gaya. Nyoe sang ka hana paih tu son malam nyoe meunurot ka beungéh. Enteuk tapeugah sinetron baru, tukang son naik haji. Nyang meukat-meukat bak keudè jungka gajah nyoe, rumoh ubé-ubé raya, nyan teupo rumoh keudè meudekat. Nyang meunyoe hana ijak u haji kok jai dosa, bai éh-éh dosa, bucong kèe nyoe. Nyoe, han padeh nyang ba pati bai. Ka mampu hana geujak, bak ta éh-éh dosa, pakon hana tajak, hana tapeubuet. Lagèe tanyoe sehat, dumpeue han tatem seumayang. Dosa apa? Ureueng sehat, mampu, dumpeue sanggob, tapi hana geuseumayang, kok brat dosa tu. Nyan, kata nyoe meunan cit. Tanyoe ka mampu hana tajak u tanoh suci, nyang geubeuna niet mulai malam nyoe. Ci deungoe, droeneuh ureueng inong, hai, meunyoe na niet, ci deungoe lé, enteuk teunuwoe, keunan jeulamé aneuk awai. Nyang 20 mayam nyang ka lheueh neulakèe jameun bak kamoe, nyan neucok jeulamé nyan neupakat lakoe jak u tanoh suci tabong haji. Neupeubloe keudeh jeulamé nyan. Ha? Hana jeulamé laén? Hana peue, watèe neumeukawen laén geuba lom jeulamé lakoe laén. Neupeubloe ju lakoe nyang ka na nyan pih ka asam urat, hana treb lé. Aci neupareksa lakoe droeneuh kolesterol kan? Peulom nyang ka model stroke-stroke nyan ci preh-preh sagai, preh peungumai meulasa. Hai adak kamoe, kadang-kadang kamoe nyang sehat-sehat ilèe kan. Tapi nyan cit ka calon-calon, teuma keudeh tapeucalon droe teuh tajak u tanoh beuna niet. Oh, di woe rumoh enteuk, geutanyoe ya agam-agam, padum tapeuhabéh péng untuk kuota HP uroe nyoe. 100 ribèe sibuleuen, 100 ribèe sibuleuen keunan ék. Lagèe ureueng geutôb kredit moto, geucok moto, teungku geutôb kredit 4 juta sibuleuen, 10 buleuen, 10 buleuen, 40 juta, sithon, 48 juta. Ék tatôb keu manusia, pakon keu Allah ék? Hana niet. Maka geupeugah bunoe asai meunyoe na niet, meunyoe na até padé diglé woe gampông. Maka beuna niet, neuwoe enteuk neumita céléng. Céléng, céléng bahasa geutanyoe, meunyoe bahasa Jawa, céléng bui. Céléngan, mita céléng, mulai enteuk malam, malam singoh, mulai malam singoh, beuna céléng di rumoh, neutuléh beuraya, atau neuyue tuléh bak-bak awak fotokopi, neuyue print, neutuléh céléngan haji, neutuléh. Neutipék bak céléng. Nya, beutingat, jadi ban neueu céléng jak u haji, sab lé neupasoe, neupasoe lé neupasoe. Céléng nyoe neueu nyang bèk mudah that bak taplah. Bèk model trieng lagèe jameun, ban trieng ban ka hana péng ka taseupot bak bintéh. Ka beureutoh cok péng, han jam peunoh. Nyang leubeh bahaya céléng manok keunan. Nyang atom, ya, nyang plastik nyan cukup bahaya, ya. Pakon? Iji ruhueng rot ateueh, siap tapasoe rot ateueh, bah hana rukok, tatubuk rot yub. Ka peuruhueng rot punggong, rot ateueh pasoe, rot yub cok, pajan peunoh, kiamat han peunoh. Ah, bèk meunan, neueu nyang payah bacut, nyang meuurusan bak neuplah céléng neupeugöt. Nyang kreueh, tabong LPG jeuet. Ah, tabong gas LPG, neuba bak bengkel, neuyue peuruhueng, bèk nyang na gas, mak maté awak bengkel. Nyang ka abéh gas, neupeuruhueng, neupeugöt keu céléng, peunoh nyang ka leupah jak u haji. Maka ureueng nyang na di Jungka Gajah jameun geupeubloe tanoh blang geujak u haji, geupeubloe leumo geujak u haji, geupeubloe keubeue geujak u haji, geupeubloe tanoh pusaka geujak u haji. Itanyoe uroe nyoe tapeubloe tanoh pusaka, tajak bloe kurnia. Padahai kurnia ngon pusaka saboh toke. Hai peubloe tanoh Jungka Gajah, jak bloe keudeh geudong laén. Kan saban cit. Bèk meunan, tapeubloe tanoh hareuem, tapeubloe tanoh nyang hana mulia inoe, tabeudôh tajak bak tanoh nyang tanoh nyang na i gampông ka tampake ngon tanoh nyan. Di aduen pih preh maté geutanyoe, tanyoe pih tapreh maté aduen, tapeubloe ju keudeh. Peubloe ju tanoh nyan, jak keudeh bak tanoh mulia. Ya, meunan beuna niet lam até. Ha, jadi mulai malam singoh. Aneuk miet muda-muda, yoh muda tajak waji teuka tuha meukarat sang lôn kalon posisi watée tajak waji uroe nyoe untuk tawaf mantong. Nyan kon musim haji Teungku. Meusi neujak nyoe neujak umrah. Kadang-kadang watée taeu ureuëng tawaf Teungku meutatamong han leupah. Nyan ban ka. Padahai Meukah uroe nyoe bak teumpat tawaf nyan ka ipeuluwah Teungku, luwah that-that ka. Rak-rak ateueh jeuet tawaf. Tapi watée taeu posisi Teungku sang-sang meutatamong han leupah, nyan ban meusak-sak ureuëng. Jadi meunyoe geutanyoe ka tuha, Teungku meukarat, yoh muda tajak waji. Meunyoe peureulée beukaya, jak waji ya dum tuah. Adoe, kajak waji watée muda ngat kaya keuh meunyoe peureulée kaya. Nyan. Man kamoe Teungku hana péng, Honda na. Ah, meunyoe na Honda, ci deungoe lôn peugah. Nyang na Honda nyang lagak-lagak, mulai eunteuk malam, seumayang suboh, lheueh neuseumayang suboh, neumeudoá bak Allah, "Ya Allah, lôn keuneuk jak waji, ya Allah." Peugah bak Allah, "Lôn keuneuk jak waji, ya Allah." Neubeudôh beungoh ban ka beungoh, neucok Honda, neurah beugleh. Neurah Honda beugleh, neuboh kit, neumanua beugleh, nyoe syarat beurangkat jak waji, insya Allah leupah. Ci deungoe cara lôn peugah. Neurah Honda beugleh, neusampoh beugleh, neuboh kit beulagak, neucok surat Honda, neusok bajée beugleh, neujak bak dealer, neupeubloe. Peubloe Honda nyan. Óh lheueh neupeubloe, neucok péng, neutamong bak bank, neutanyong bak ureuëng bank, kiban cara jak waji, pat taseutor, ipeuleumah teuk, ikirém ijok formulir, neupasoe formulir, neulapor bak kandepak, neubeurangkat, jeuet neupeugah nyoe jeuet keuneuk beurangkat u haji. Pasoe aju. Watée lheueh neupasoe nyan, neuteubiet hinan péng ka abéh, neumita neuwoe u rumoh, neumita péng beujeumeut, bloe Honda laén. Oh, han ék kubloe lé paki Teungku, han ék tabloe lé hinoe hana peue. Watée tajak u haji singoh, na Ka'bah. Peue makna Ka'bah? Baitullah. Baitullah nyan artinya rumoh Allah. Tadong bak rumoh Allah, tadong bak pintoe Ka'bah, tameugantueng. Teutrok keudeh, taklik beuraya, tameupet-pet. Malée teuh Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab han jeuet basa Aceh. Tameupet-pet beuraya inan, taklik ju mandum ureuëng meupet-pet inan, beuraya ju taklik. Lôn kalon awak negro, awak kulét itam nyan, ileuhab bak Ka'bah meunoe, imeugantueng bak Ka'bah, ku ikab ija-ija Ka'bah. Nyan ban awak nyan ku meutipék bak Ka'bah meunoe. Awak negro, awak kulét itam, untée meutipék bak Ka'bah hana taturi jih neuh. Saban hi ngon Ka'bah. Igob kulét jih itam, tapi até jih putéh. Ureuëng juka gajah kulét putéh, até la ilaha illallah lagée keuneupot Honda. Hai kon mandum. Tabeudôh tadong bak Ka'bah, taklik beuraya, tameupép-pép, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah, jiôh kujak, ya Allah, ijungka gajah, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Teungku, Honda ka kupeubloe i gampông. Neubayeue Honda lôn. Neubayeue, ya Allah, ilôn han kutueng lé Honda nyan, ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah." Jadi tapeubloe Honda biasa, talakée Honda Jazz. Geubayeue lé Allah, insya Allah geubayeue. Lôn ka lheueh kumubuet, geubayeue lé Allah. Ya. Lôn jameun watée yoh gohlom lôn jak u haji uroe jih na moto Vitara brok saboh. Lôn lakée laén bak Allah, CRV geugantoe lé Allah. Ipat ikeue keudée lôn peudong bunoe. Ha, dak meudeh sikeunoe lôn ba, lôn pasoe keunoe inoe peuleumah baron. Hai, maksud jih kon teukabo nyang kon meunan teukabo, teukabo keu lagée nyan, teukabo ureuëng teukabo watée tanasihati hai teurimong, hai patéh nasihat nyan teukabo, ilôn kupatéh. Teuma peue ta sikeuneuk peuleumah, keuneuk peuleumah bahwa doa geutanyoe geutueng di Arab. Uma nyan Teungku, aneh na pura-pura. Hai, di Arab nyan pura-pura biet-biet pulang biet-biet. Meupura-pura biet-biet di Arab. Di Arab hana cerita pura-pura Teungku. Meutaneuk mayang-mayang ideh han tajeuet di Arab. Ban tajak taeu na ureuëng brok meusireuk bom reubah héh takhém. Hana trek reubah droe teuh. Nya. Nyang keujeuet bék ragu tajak u tanoh suci, maka tajak saweue Nabi ngat tateumeung jak. Maka itulah cinta kita kepada Rasul. Ka saboh, ci neukalon. Di sampéng nibak nyan, óh lheueh tajak u tanoh suci, khauri mulod pih beuna. Nyan, nyoe rayeuk that pahala khauri mulod, ci lôn peugah beu eunteuk. Ci deungoe kadang ka sering neudeungoe-deungoe peue ahli abati, tapi lôn peugah lé lôn cit lom biôh. Hai, peue ta hikmah Maulud? Nyang peurtama, meusi ureuëng jungka gajah na reuncana geuneuk khanduri Maulud. Watée geuneuk khanduri Maulud, 2 buleuen yoh gohlom khanduri Maulud ka geuduek rapat, ka nyoe. Ka meunan sifeuet tanyoe kan? 2 buleuen yoh gohlom takhanduri ka taduek rapat. Artinya, geutanyoe 2 buleuen yoh gohlom khanduri Maulud ka na niet lam até untuk khanduri, ka meuduek tanggai, ka meupeue buleuen, berarti ka na niet. Innamal a'malu binniyat. Niet. Geutanyoe ubena amalan geutanyoe teugantung bak niet. Teukeudi hana tateumeung khanduri Maulud, pluek maté teuh ka na pahala. Nyan saban ngon ceurita saat nyoe tajak haji. Uroe nyoe ka na niet neuh ka neutabong, hana teumeung jak, pluek maté neuh. Teukeujot neuh singoh di akhirat. Pakon? Watée geupeulop lam syeuruga geujok pahala haji. Neukheun bak Allah, "Ya Allah, lôn hana kujak haji jameun." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adak hana kajak pih na pahala kah, seubab na niet lam até." Nya, nyang peunteng pahala, adak hana buet jeuet. Lôn tanyong bak droeneuh, inoe peunteng keu mon peue peunteng keu ié? Peunteng keu ié, kon mon kan? Ijak sidroe ureuëng rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na mon?" "Na, ilikot bak binéh pageue atau bak u." Geubeudôh geujak keudeh bang geuh ka mon tuha. Geukheun lé ureuëng nyan, "Hai, hana ié lagoe." "Oh, meunyoe ié nyang pat i rumoh." "Maka peugah-peugah mon inoe, neutanyong mon kon tanyong ié." Meunyoe meunan nyang peunteng ié kon mon, nyang peunteng na pahala. Bék sampai tanyoe buet pih hana pahala pih tan. Ya, nyang peunteng beuna, hana buet bék. Lheueh tapasoe jak haji, maté teuh meureumpok pahala ka jeuet. Lôn tanyong bak droeneuh, ureuëng muprang, jak muprang kafé, peureulée gobnyan beusyahid, nyang peunteng peue tai gobnyan? Peue prang peunteng, peue pahala? Pahala. Meunyoe meureumpok pahala syahid, hana payah muprang mangat tajak rot laén. Nampak? Meusi meureumpok pahala syahid cara laén. Inoe paleng yo teuh tamuprang itimbak. Na cara laén, tacok cara laén. Toh cara laén. Ureuëng geujak beuet. Geujak beuet maté lam dayah. Meureumpok pahala syahid. Meunyoe meunan hana payah tijik beudé nyoe u dayah jujak. Bék taseumike jak u Palestina nyoe siap beuna keuneuk jak u Palestina. Igoe Palestina ruti pajoh, itanyoe bubu ruti tangot. Troh keudeh ka han teupeue peugah itanyoe. Meunyoe meunan na pahala laén tatempuh untuk meureumpok pahala syahid jak bak beuet. Ureuëng teungoh geujak reubah tiang listrik watée geureubum, pak maté meureumpok pahala syahid. Ureuëng rhot lam ié maté lam ié, meureumpok pahala syahid. Ureuëng keunong tsunami di Aceh, nyan meurindum meureumpok pahala syahid. Nyan cukup bahagia ureuëng Aceh nyang maté. Nyang meuramah nyang plueng. Nyang seulamat nyang meuramah nyang sangkot cong u. Nyang habéh gura meuramah gobnyan bantuan hana meureumpok, syahid pih tan. Meugumpép-pép teuke na cit keunong uroe nyan tsunami, nyang peunuhan, bantu-bantu ban dua ho meuramah, adak meumaté gurée nyan ka na pahala. Meunyoe meunan meureumpok pahala syahid ureuëng lham, ureuëng tutong meureumpok pahala syahid, ureuëng maté lagée sifeuet jinoe nyang keuna corona ikheun di Cina. Jih alah kafé dak muri Islam nyan, kok mantong bak tadeurang pel meulinggai. Puta meulakée butrok corona keunoe berarti. Wah bèk-bèk ni ijak ju keudeh. Meududup noe dia beuo taseumayang bah keunong keudeh. Meureumpok pahala rat nan. Nya meunan. Ureuëng inong melahirkan, bak melahirkan nyan maté, meureumpok pahala syahid. Nyang keujeuet droeneuh hana payah muprang neukarat rat nan mantong. Ha? Oh ayah nyang mampu lé. Ni ujeb hemat-hemat Firaun. Bukan lé ho ka trok cerita. Lagée pura-pura dakwah. Ka, meunyoe meunan nyang peunteng na pahala. Deungoe lé, sidroe ureuëng geuniet geuneuk khauri mulod, hana geuteumeung khauri, kareuna kadang banjir kadang, atawa meuninggai gobnyan, ka na pahala khauri. Bak phon kon ka na niet, gara-gara bak na reuncana khauri, ci neueu lom nyoe keuleubehan mulod. Nyang keudua, keubeutulan trok niet geuh. Trok niet, watée trok niet, teupo aneuk. Ka, keunoe neueu droeneuh. Hai. Watée trok niet neuh, neubeudôh neubloe manok, neubloe iték, neubloe udeueng wat, neusie kaméng, neucok neutagun. Óh lheueh neutagun, neupasoe lam rubeng, neupasoe lam rantang, neupasoe lam ayan. Nyata neutagun nyan. Nan deungoe? Peue jalan ngon aneuk miet lé? Ata nyang neutagun nyan, nyata lheueh neutagun nyan, peue ta geuboh nan. Hana teupeu. Lheueh neucok si manok, neucok iték, eungkot mangat-mangat, neutagun, lheueh neutagun nyan, peue ta geuboh nan. Nyang ata neuneuk ba u meulasah nyan, peue ta. Seudeukah. Kan seudeukah kan? Na tom neueu ureuëng jungka gajah lheueh geutagun geupasoe lam plastik, trok u meulasah geutumpok-tumpok, geukheun 50 ribée, 50 ribée, 50 ribée. Nah. Hana seudeukah. Meunyoe meunan seudeukah na geuyue lé Allah. Bak phon Quran ka meureumpok, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Mimma razaqna, apa yang telah Kami rezekikan, kheun Allah. Peue ta nyang ka lheueh kamoe bi, razaqna, yunfiqun, mereka menafkahkan. Itu tanda-tanda orang, nyan, meunyoe meunan phon kon ka na peurintah Allah, itamong bak mulod nyan, ka saboh. Nyang peugah hanjeuet khanduri mulod rot teuh alasan. Ka. Nyang keudua, Nabi geuyue meuseudeukah, "As-sadaqatu tudfa'ul bala," cukôp le hadis seudeukah. Teumasok seudeukah itulak bala, "wa tuzidul umur." Ha, meunyoe meunan meunambah keubeureukahan umur. Berarti bak tapeugét ba mulod bunoe taba u meulasah, na peurintah Allah, na peurintah na, bandua boh na peurintah. Ka, sikalon lom. Watée lheueh taba khanduri nyan u meulasah, keu soe tajok? Keu fakir miskin ngon aneuk ya, kan keunan tajok kan? Aci kalon, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Tahukah engkau siapa pendusta agama? Pendusta agama, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim," nyang han tem peureumeun aneuk yatim, "wa la yahuddu ala ta'amil miskin," dan tidak mau memberikan makan fakir. Adapun nyang taba u meulasah lam mulod, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, cit peurintah Allah. Nah, ka na lom peurintah Allah nyan. Nyang peugah hanjeuet khanduri mulod cit-cit deungoe. Ka. Gara-gara tapeugét khanduri mulod, taundang aneuk miet dayah, tayue meuzike, imeuseulaweuet inan, meuseulaweuet na geuyue. Allah nyang peugét Nabi geumeuseulaweuet keu Nabi. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Sesungguhnya Allah, Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka na peurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Ka na seulaweuet lom. Ka peurintah Allah lom. Ka. Gara-gara tapeugét khanduri mulod di Jungka Gajah. Nyang trok kon ureuëng Jungka Gajah mantong. Ureuëng Ulée Gajah geujak keunoe. Ureuëng Timang Gajah geujak keunoe, karena gobnyan timang jameun. Ya kan? Ureuëng-ureuëng pat laén di Karieng geujak keunoe, lé pat-pat di gampông, Kuta Batée geujak keunoe. Gara-gara jak-jak ureuëng nyoe geuboh nan bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng peuputôh syedara. Meunyoe meunan gara-gara mulod ka tasambong, itu juga perintah Allah. Ha, ni sok peugah hanjeuet mulod. Tabeudôh lom taundang bak khanduri mulod ureuëng-ureuëng malém, trok ulama, trok ureuëng malém. Tamumat jaroe ngon ureuëng malém. "Man safahal ulama kasafahani," kheun Nabi. Meunyoe mumat jaroe ngon ulama, lagée mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn, sapat ngon lôn lam syeuruga. Nah, ka lom nyoe. Nyang hanjeuet mulod peue ta cit. Maka nyang leubeh mantap lom, ci deungoe lé, nyang leubeh mantap nyoe jareueng tapeubuet lé geutanyoe. Insya Allah ukeue tapeubuet nyoe. Aneuk miet muda Jungka Gajah. Nyang leubeh mantap lheueh tapeugét khanduri mulod dumpeue, sigohlom tapeugét dakwah beuna santunan aneuk ya. "Ana wa kafilul yatim fil jannah," kheun Nabi, "lôn ngon ureuëng tanggong aneuk yatim lam syeuruga." Ya, peugét bantuan aneuk yatim bila peureulée, jok hadiah keu aneuk yatim. 3 juta sapo, 3 juta, 3 juta, 3 juta, 3 juta, tamah kaméng sapo-sapo. Maka peue kaméng Teungku, meunyoe peureulée hawa ineuk pajoh isi. Oh, hana isi Teungku ipeubloe. Oh, geuboh nan. Nyang ata neuneuk ba u meulasah nyan peue ta. Seudeukah. Kan seudeukah kan? Na tom neueu ureuëng Jungka Gajah lheueh geutagun geupasoe lam plastik, trok u meulasah geutumpok-tumpok, geukheun 50 ribée, 50 ribée, 50 ribée. Nah. Hana seudeukah. Meunyoe meunan seudeukah na geuyue lé Allah. Bak phon Quran ka meureumpok, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Mimma razaqna, apa yang telah Kami rezekikan, kheun Allah. Peue nyang ka lheueh kamoe bi, razaqna, yunfiqun, mereka menafkahkan. Itu tanda-tanda orang, nya, meunyoe meunan phon kon ka na peurintah Allah, itamong bak mulod nyan, ka saboh. Nyang peugah hanjeuet khanduri mulod rot teuh alasan. Ka. Nyang keudua, Nabi geuyue meuseudeukah, "As-sadaqatu tudfa'ul bala." Cukup le hadis seudeukah. Teumasok seudeukah itulak bala, "wa tuzidul umur." Ha, meunyoe meunan meunambah keubeurkahan umur. Berarti bak tapeugét ba mulod bunoe taba u meulasah, na peurintah Allah, na peurintah na, bandua boh na peurintah. Ka, sikalon lom. Watée lheueh taba khanduri nyan u meulasah, keu soe tajok? Keu fakir miskin ngon aneuëk ya, kan keunan tajok kan? Aci kalon, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Tahukah engkau siapa pendusta agama? Pendusta agama, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim," nyang han tem peureumeun aneuëk yatim, "wa la yahuddu ala ta'amil miskin," dan tidak mau memberikan makan fakir. Adapun nyang taba u meulasah lam mulod, tabi bu aneuëk yatim, tabi bu fakir miskin, cit peurintah Allah. Nah, ka na lom peurintah Allah nyan. Nyang peugah hanjeuet khanduri mulod cit sideungoe. Ka. Gara-gara tapeugét khanduri mulod, taundang aneuëk miet dayah, tayue meuzike, imeuseulaweuet inan, meuseulaweuet na geuyue. Allah nyang peugét Nabi geumeuseulaweuet keu Nabi. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Sesungguhnya Allah, Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka na peurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Ka na seulaweuet lom. Ka peurintah Allah lom. Ka, gara-gara tapeugét khanduri mulod, dijungka gajah. Nyang trok kon ureuëng jungka gajah mantong. Ureuëng ulée gajah geujak keunoe. Ureuëng timang gajah geujak keunoe, karena gobnyan timang jameun. Ya kan? Ureuëng-ureuëng pat laén di Karieng geujak keunoe, lé pat-pat di gampông, Kuta Batée geujak keunoe. Gara-gara jak-jak ureuëng nyoe geuboh nan bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng peuputôh syedara. Meunyoe meunan gara-gara mulod ka tasambong, itu juga peurintah Allah. Ha, ni soe peugah hanjeuet mulod. Tabeudôh lom taundang bak khanduri mulod ureuëng-ureuëng malém, trok ulama, trok ureuëng malém. Tamumat jaroe ngon ureuëng malém. "Man safahal ulama ka safahani," kheun Nabi. Meunyoe mumat jaroe ngon ulama, lagée mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn, sapat ngon lôn lam syeuruga. Nah, ka lom nyoe. Nyang hanjeuet mulod peue ta cit. Maka nyang leubeh mantap lom, ci deungoe lé, nyang leubeh mantap nyoe jareueng tapeubuet lé geutanyoe. Insya Allah ukeue tapeubuet nyoe. Aneuk miet muda jungka gajah. Nyang leubeh mantap lheueh tapeugét khanduri mulod dumpeue, sigohlom tapeugét dakwah beuna santunan aneuëk ya. "Ana wa kafilul yatim fil jannah," kheun Nabi, "lôn ngon ureuëng tanggong aneuëk yatim lam syeuruga." Ya, peugét bantuan aneuëk yatim bila peureulée, jok hadiah keu aneuëk yatim. 3 juta sapo, 3 juta, 3 juta, 3 juta, 3 juta, tamah kaméng sapo-sapo. Man keupeue kaméng Teungku, meunyoe peureulée hawa ineuëk pajoh isi. Oh hana isi Teungku ipeubloe, oh hana ipeubloe ipeulara, na manfaat. Ha, 3 juta sapo, 3 juta tajok. Na 100 droe aneuëk yatim. Ya. Peue hai Teungku, nyang pat bak keudè aju 3 juta sapo. Ha, awak-awak meukat 3 juta, 3 juta. Oh, hana péng, hana péng, hana péng keubah keudè teubiet kah. Aneuëk yatim hana lam sithon tiga. Ya, meunan peugét santunan yatim. Nyang leubeh mantap lom, ci deungoe. Sigohlom nyan beuna lom, sigohlom tapeugét dakwah lagée nyoe, beuna lomba-lomba tapeugét. Nyan memperingati Maulid. Lomba-lomba. Peue lomba tapeugét Teungku? Tapeugét lomba nyang mendidik dan na pahala. Ci deungoe, na lomba nyang mendidik, nyang na pahala, na lomba nyang hana mendidik dan jeuret keu desya lomba nyan. Ci deungoe lôn peugah. Lomba nyang mendidik, peue lomba tapeugét? Lomba azan. Peugét lomba azan. Beuna teuk di keudè jungka gajah lomba azan. Peugét lomba azan. Ci neukalon uroe nyoe ureuëng azan bak meulasah-meulasah binéh jalan, na nyang teutaneuëk piôh ngon moto harôh tapiôh. Hayya 'alal falah. Masjid kôb lagak, ureuëng piôh kôb ramé. Saat nyoe paih Isya, lôn tuan trok keunoe u geudong bak masjid Pasé. Aneuk miet bang. Aneuk miet bang. Ho ka ureuëng jak tueng lôn bunoe nan deungoe. Aneuk manyak bang neu. Ho aneuk miet muda-muda pakeuhai bang nyang lagak-lagak su beuna. Maka di Jungka Gajah, ho ketua pemuda mulai malam nyoe tuléh ubé nan aneuk muda. Lôn kalon aneuk muda bunoe ramé that-that, tuléh nan mandum aneuk muda, print, tipék i meulasah. Tipék bak meuseujid yue azan, wajéb azan. Seumeu udeb paleng kureueng beutateumeung azan sigoe, singoh teulah teuh. Pahala azan luar biasa, Teungku. Bilal bin Rabah terkenal masuk syurga sampai su silop geudeungoe lé Nabi di donya, su silop Bilal bin Rabah. Pakon? Tukang azan. Tukang azan, pahala azan geuyue cukéh. Meunyoe azan lé gob bila peureulée beutajeuet cukéh bak bahô, tacukéh, "Bang, na trét droeneuh nyoe pat péng 2 juta bah lôn azan." Itanyoe kon malah tatrét tayue gob. Peugah bayue azan cit kana alasan ban na azan. Cit ka beutôi. Tang-tang tiep malam keunong dakwah, nyang dakwah lôn. Nya. Adak meulam Masjidil Haram hana pré batuk nyan dak peugah nyan. Ya, beu-o that bak taazan, le that nyan. I gampông lôn, ilôn musu hai na lé, tapi uroe Jumat payah lôn tran keudroe lôn nyan jan. Ho, ho nyang tayue gét, ma bèk nunggu, na paih sagai. Dah, san-san cit tiep malam geujak nyan, padahai meusimalam tan. Idroe kutip malam kujak dakwah. Takat laju peue, hana peue nunggu. Peukeunong azan mandum aneuk miet muda-muda. Itu lé aneuk miet muda jungka gajah, su nunggu hana paih. Tayue atô bak panitia, nyang lagak su mugreb tayue azan. Nyang panyang nafah bacut. Hayya 'alas shalah. Bèk neueu su lôn ka lhèe buleuen meusu. Ah, nyan mugreb. Nyang kureueng gèt bacut Isya, nyan ureueng ka bèk tahe-tahe bak TV nyang na soe deungoe. Hayya 'alas shalah. Hana soe peureumeun lé. Nyang memang hana lagak meubacut suboh. Nyang suboh soe deungoe ma ureueng teungeut keudroe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Geumeusu Teungku Bilal bak kulah. Salatu khairum minan naum hana kakheun lagoe. Iseuôt bak mic, ka tuwoe ku. Roh imeusu lom, man kukheun lom. Kutu'oh Teungku Bilal bèk lé, ka lheueh azan. Itanyong lom, ka meunyoe takheun lom, kukheun lom beujeuet. Bèk kameusu bak mic. Hana masalah. Hana lagak su, hana lagak su tan. Nyang jeuet keu meuramah lé hana lagak salah. Nyan nyang meuramah. Na ureueng su hana lagak, tapi salah lom. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Nyan nyang meuramah. Maka peugöt lomba azan. Jadi lomba azan hadiah beurayeuk. Hadiah utama 5 juta. 5 juta. Ma hana péng Teungku, ketua pemuda tamita cara lakée bak geuchik. Geuchik Teungku hana péng, lakée bak ureueng keudè 300 ribée sapat. Han sép péng, lapor bak camat. Bak camat hana ipeureumeun, jak bak bupati. Tho bupati? Cék Mat? Jak bak Cék Mat, cék droe nyan. 5 juta juara utama nyang azan. Beuna lomba azan, peugöt lomba azan. Ka? Ah, cit meunan. Alheuh nyan, peue lom tapeugöt lomba? Aneuk miet ubeut-ubeut peugöt lomba tahfidz Quran. Hafai Quran. Tamat SD 5 juz. Tamat SMP 15 juz. Tamat SMA 30 juz. Nyang tuha-tuha jus wortel. Bèk hu geuh. Masalah hafai Quran, talo tanyoe ngon di Jawa. Ci Teungku kalon bak TV buleuen puasa ipeuleumah, talo tanyoe. Di Jawa na aneuk miet buta mata ban 12 jihafai Quran. Idiot jihafai Quran. Idiot aneuk miet hana paih ulèe, jihafai Quran. Itanyoe nyang paih meujuah ma jeuet teuh. Sampai na ureueng peugah bak lôn, ipeugah, "Hayeue that Teungku, aneuk miet umu 4 thon jihafai Quran." Bak lôn ipeugah, kon cukôp malèe tanyoe. Mat sifeuet tanyoe Aceh Teungku, bèk han talo seuri han tatem. Lôn peugah lôn hana hayeue nyan. Meunyoe umu 4 thon jihafai Quran hana hayeue, hayeue that ureueng gampông lôn. Itanyong padum thon Teungku, umu 40 thon han jeuet keu Fatihah. Nyan nyang hayeue. Teugeudang imum yo teuh ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Payah tatu'oh likot, amin. Maka beuna lomba tahfidz Qur. Aneuk miet peugah lomba tahfidz Quran. Nyang muda-muda, aneuk miet muda tapeugah lomba ukeue, ci deungoe nyoe, nyoe program ukeue, tuléh ho ketua pemuda, tuléh. Aneuk miet muda lomba tajhid manyét. Peue ta tajhid manyét, seumanoe manyét, peugaphan manyét, tanom manyét. Payah meurunoe. Pakon tameurunoe? Tanyoe maté, yah teumaté, syedara teumaté, mandum tamaté. Maka beutatu'oh, tanyoe udeb nyoe kan, nyoe cara seumanoe manyét. Tanyoe udeb lagée sente, Teungku. Na toe neueu sente? Sente, Teungku, meunoe sente. Sente jameun, kon sente cas lawét nyoe, sente awai. Tabuka punggong, tasak batre u dalam. Watée tasak batre, tatôb punggong, barô tapeudeb, plak hu, barô hu lampu, barô teubleuet mata, rupanya beututôb punggong. Teungoh teubleuet mata nyoe teungoh hu, Teungku, neubuka teuh punggong, plak maté, Teungku. Tutôb mata, pakon teuhah punggong. Tanyoe lagée nyan. Pakon malam nyoe mata neuteubleuet, punggong neututôb. Watée teuhah punggong, tutôb mata. Maka bateue seumayang ureuëng teungeut, pakon mata teupet, punggong teuhah. Tanyoe watée maté, tutôb mata, mata adak teukeudi pih teuhah mata, bola ka putôh meunyoe basa sente. Teuhah punggong, watée teuhah punggong iteubiet najis. Nyang keujeuet payah seumanoe, payah tatu'oh, payah beujeuet cara seumanoe, cara seumanoe manyét. Nyoe lakée meu'ah bati, kon tapeurunoe bati nyoe. Nyan manyét, ci kalon. Nyang meunoe tanyoe. Watée neuseumanoe, nyoe bak rueng beumeubeudôh BO, meumeujungkat, nyoe beumbeuet. Lôn kalon bunoe ateueh meulasah na teumpat éh saboh ata lagée ta rumoh sakét keunan jeuet taweng, sab ibeudôh meunoe. Nyan meunoe, beumanyang ateueh meunoe, beumanyang beumbeuet ulée. Keupeue? Watée ka beuet badan meunoe, tanyoe ka sundi, najih iteubiet. Iteubiet najih. Watée taseumanoe, taplée ié, taurot bak pruet, bacut-bacut, tateugon, taurot, beupeulan-peulan ngat iteubiet najih. Bék taurot lagée meuurot rueng nyang meulasah, tateugon habéh-habésan, itu'ot mai kaya lét ma keu mandum lé. Seumanoe manyét kiban cara ié najih bék ipo lé u ateueh manyét, tapeutueng ié seumayang manyét ngat tatu'oh. Alheuh nyan kiban cara tabalot manyét. Nyang leubeh peunteng watée peutreun manyét lam kubu. Itanyoe tapeutreun manyét lam kubu, ka meunoe ku bak binéh kubu ju tadong ramé-ramé. Di ureuëng geucok tika geutheun, keunoe-keunoe ju peuduek ateueh teuôt. Padahai watée taeu lam kitab kon meunan. Tanyoe lôb lam kubu lagée tanyoe lahé bak ma teuh. Itanyoe watée lahé bak ureuëng chik teuka ulée-ulée tateubiet. Ya kan? Umumnya hana sie nyang teubiet ngon aki nyang meukarat. Watée tateubiet lahé siap ulée-ulée tateubiet u luwa. Tanyoe tateubiet u donya ulée-ulée, talôb lam kubu ulée-ulée taneuk lôb ho akhirat. Maka ureuëng lam kubu nyang meunoe geudong, geucok rak ulée geupeutrön, geupeulé keudeh. Siap. Geucok geupreh lé ureuëng lam kubu nyang meunoe lagée tanyoe preh khauri bak Perancis na. Ha, siap, geucok geupeutrön lam kubu. Watée geupeutrön, ureuëng nyang preh tanyoe geukheun, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nakhrujukum taratan ukhra." Enteuk geucok tanoh nyang geureuga-reuga. Watée geutrön, watée geumat phon, "Bismillahi millati wa ala Rasulillah," lé phon. "Bismillahi millati wa ala Rasulillah," deungon nama Droeneuh ya Allah dan deungon agama Rasulullah. Cap, tapeulôb lam kubu. Tacok tanoh lhée boh, tareugam-reugam bibée boh soe, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nakhrujukum taratan ukhra." "Minha khalaqnakum." Gata hinoe geupeugah lé Allah, "Wa fiha nu'idukum," nyoe keunoe talôb gata. "Wa minha nakhrujukum taratan ukhra." Hinoe lom akan tateubiet bak kali nyang laén singoh. Artinya tanyoe teubiet lom singoh lam kubu nyan. Peutreun teuk siap, cok tanoh nyan lhée boh reugam. Peuduek bak bahô, peuduek bak keuieng, peuduek bak lipat teuôt. Seulama tanoh nyan na lam kubu, na bak sajan ureuëng nyan, geupeuringan azeub lé Allah manyét. Nyan meunyoe ureuëng preh manyét paih. Itanyoe ureuëng preh manyét ngon luweue puntông. Lheueh geukueh kubu manyét dalam trok, duek-duek, peuduek cangkôi, geuduek lam kubu, piep rukok, rukok. Geu-eu malaikat, "Ma keuh lam kubu ka piep rukok?" Memang kurang aja that ka. Lam meuseujid ka piôh rukok, lam kubu ka piôh rukok. Icok ipasang HP Teungku pakai tongsis lom. Ya, selfie lom. Peugah siaran langsung lom. "Hey guys, kamoe lam kubu. Ya, aman-aman mantong, malaikat hana geujak lom. Cangkôi nyang pat sajan, mana geujak jak malaikat." Na'udzubillahi minha. Ladôm hana seumayang lom. Sampai ikheun lé ngon, "Hai, nyoe ka abéh watée leuhô, nyoe ka asa tadi hana taseumayang." Tu'oh ngon, "Hana peue-peue, nyoe ka biasa lam kubu ka geuturi lé malaikat." Ka geuturi lé malaikat. Ka geuturi lé malaikat. Entah malaikat cara ma jih. Nyang keujeuet nyang preh tanyoe beu-ureuëng gét, maka peugét beuna tajhid manyét. Aneuk muda, beuna lomba tajhid manyét. Ureuëng inong peugét lomba di Jungka Gajah ukeue dalam rangka maulid ukeue, dakwah soe nyang dakwah jeuet, hana meusti lôn. Peugét lomba, peue lomba ma ureuëng inong ku? Lomba Samadiyah. Hai Samadiyah cit ka jeuet Teungku, lomba Yasin Tahtim, Yasin Fadilah, lomba Samadiyah, Samadiyah tapeugét lomba meunoe, beuseuragam. Itanyong Samadiyah cit, insya Allah mandum jeuet teuh, tapi bak hana seuragam teuh takheun. Sabab jih Samadiyah nyoe macam-macam, mek sampai meunoe nyoe ku. Na ureuëng watée phon Samadiyah karena ramé, "Astaghfirullahalazim." Dara noh halazim, dara di halana. Nyang geudeungoe teuk soe ramé meusu, ramé halana, geupiôh halazim keu halana. Bak meuseulaweuet na cit nyang hana seuragam teuh, sabab seulaweuet nyan macam model. Na ureuëng meuseulaweuet Samadiyah meunoe, "Allahumma salli ala sayyidina." Tapi na nyang model meunoe Samadiyah, "Allahumma salli afdhala salatil ala." Nyan bék sampai untuk watée troh keunan, sikhan kheun sayyidina, sikhan Allah afdhala salat. Nyang meudeungoe teuk soe ramé kheun, ramé afdhala salat, piôh sayyidina kheun jih. Ha, beujeuet ureuëng inong. Dan ureuëng inong beumampu baca doa keudroe. Ha, bati na inoe beudôh jak meurunoe bak bati beumampu. Droeneuh ureuëng inong sabe-sabe inong ju na, hana payah rhot lé ureuëng agam. Ureuëng inong baca doa, soe meulinggai ureuëng agam, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu." Oh, ureuëng inong tinggai balek laha, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha." Meuninggai dua droe, agam saboh, inong saboh, bék rhot meukeue meunoe, "Allahummaghfir lahu laha warhamhu ha." Ha, ida khema. Maka meurunoe huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna. Huwa seorang laki-laki, huma dua orang laki-laki. Hiya seorang perempuan, huma dua orang. Dua droe ureuëng inong huma. Saboh inong saboh, huma cit, "Allahummaghfir lahuma warhamhuma." Watée ramé barô hum, "Allahummaghfir lahum." Nyang habéh gura lom keujadian di Jungka Gajah, meunyoe lahu ureuëng agam, laha ureuëng inong, meulinggai bencong. Meuhana geuteupeue lahu kon laha kon puta teuma. Lahé rhot meukeue. "Allahummaghfir lahé, warhamhé, wa'afihi wa'fu anhé, wa akrim nuzulahé." Geutôi malaikat nyang baca doa brat lom lahé. Nyan peunteng beuet. Peunteng that beuet. Maka nyoe nyang geupeusalah bati bunoe beuna beuet, beuna beuet. Raya that pahala beuet, enteuk lôn peugah enteuk. Enteuk insya Allah meunyoe jih lôn peugah pahala beuet. Ka? Ha, ci neudeungoe lé. Meunyoe meunan beumampu, ureuëng inong na lomba. Nyoe tapi kabeh meunoe. Ureuëng inong lomba Samadiyah, aneuk miet lomba tahfiz Al-Quran, aneuk muda lomba tajhid manyét. Nyang tuha-tuha peugét lomba. Oka ureuëng tuha. Hai, pat nyang dong meujalan tuha-tuha, peue na lomba cit ukeue di Jungka Gajah. Peue lomba ureuëng tuha nyan? Ureuëng tuha lomba hafai doa manoe junub. Taneuk eu sigoe na tinggai keu mantong. Ka 40 thon geumeukawen, ka tuwoe keu kadang. Na nyang atai geumanoe junub sayang teuh. Kok sayang teuh, geucok ié lé geucrông ié geumat ié meunoe ka geudong bak mon sidroe geuh, lagée meuhayal. Watée geuneuk baca doa, Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. Allah kibar ka tuwoe ku. Ka 40 thon ka pat tinggai ku lom. Iroe ku meunyoe nyan tuwoe ku laén tinggai ku. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ka rhoh doa buka puasa ke. Ha, ni. Peugét lomba, beuna lomba-lomba. Alheuh nyan, abéh tapeugét lomba, barô tapeugét dakwah, ya, meunan. Mantap. Buka lé. Hana pri-pri aja, ya musim ka tuha. Hi barô Teungku, meusén-meusén jameun. Ka, beuna lomba. Bék sampai lomba nyang hana faedah. Lomba nyang jeuet keu desya. Toh Teungku lomba nyang jeuet keu desya hana faedah? Aci deungoe, lagée lomba 17 Agustus. Nyan bak 17 Agustus jipeugét lomba-lomba, mandum hana pahala. Oh, Pak Kapolsek, ukeue bék lé lomba-lomba nyang kana nyan. Neuputa lomba, lomba tarék tambang. Itanyoe lalée ngon tarék tambang, tambang nyoe cai gob. Tambang méuh na di Aceh, geuthat le tambang méuh di Aceh, icai gob. Di Geumpang, nyang di Geumpang ureuëng jih kan meureukon awak nyoe lam gunong, itamong ikuh ilôb keudeh lam guha jak cok méuh. Meunyoe tajak lewat Geumpang, malam nyoe jeuet neujak ngon lôn. Lewat Geumpang keudeh tajak Teungku, eunteuk lewat Geumpang, itamong na kubu aneuk manyak daerah jih. Bak kubu aneuk miet ipoh keujadian ngon na. Nyan kawoe u Aceh Barat Meulaboh. Lewat nyan Teungku neujak, na gampông Sungai Mas nan. Ilôn tuan ka troh keunan-keunan jak dakwah nyan beuet. Sungai Mas. Keupeue iboh nan Sungai Mas? Karena lam krueng méuh. Lam krueng méuh. Ureuëng geutanyoe geujak cok geusawoe, anoe-anoe geupeuék watée geuhayak-hayak, ka lé meuteumeung méuh. Meunyoe daerah neujak, daerah Panton Luwah, daerah Aceh Selatan, Panton Luwah, Panton Luwah lé Panton Rayeuk, Panton Luwah tang, na ka tuwoe lôn. Panton Luwah nyan rata rumoh na meusén Teungku, rata rumoh. Watée lôn woe malam gurudum, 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 rata rumoh su meusén. Lôn tanyong peue meusén, meusén giléng méuh. Sungai Mas Teungku lam krueng méuh, tapi uroe nyoe ban tapareksa dalam, lam sungai nyan mas, mas cit, mas Pario, mas Joko dalam. Awak luwa jak cok, tanyoe Aceh duek tinggi-tinggi. Tanyoe tambang méuh, méuh di Aceh na, minyeuk na di Aceh, minyeuk cukup luwah di Aceh. Idroeneuh nyang pat bak jalan lén minyeuk. Daerah kamoe keudeh u Peureulak, nyang i Peureulak meunyoe neuék u ateueh daerah Rantau Panyang Peureulak, rata dum lawét nyoe teungoh imuboe. Keunan bak keujadian nyang beureutoh uroe nyan isambui ureuëng. Daerah nyan méuh, minyeuk dum Teungku rata imuboe. Malam baroesa jih lôn daerah nyan dakwah. Rata minyeuk Teungku, tiep malam ipeutreun minyeuk meuntah nyan, minyeuk di Aceh. Itanyoe bak gaki minyeuk, ateueh ulée minyeuk. Ateueh ulée taramah u teubiet minyeuk, boh sawét minyeuk, lam tanoh minyeuk, tapi teutaeu malam bak galon antri ureuëng trok 2 kilo bak preh minyeuk bensin. Hana minyeuk. Gas di Aceh, uroe nyoe daerah Kuta Binjai, daerah Kuta Binjai Aceh Timu, meunyoe neuék u ateueh daerah Alu Imirah, oh man hu lampu leubeh bak Lhokseumawe peungeuh Teungku, meuribée lampu ipasang. Iteumeung gas PT Medco, ci Teungku tuléh bak HP, neutuléh bak HP Medco Aceh Timur, ci neukalon di peuleumah nyoe. Begitu gas di Aceh, tapi teunyata tanyoe uroe nyoe hana gas. Ureuëng geujak ngon itangen geutijik tabong, tatanyong geuwéng itangen santai, tatanyong puta nyan habéh gas, sang-sang habéh gas, kok teuga iplueng itangen. Tapi teunyata habéh gas, hana gas di rumoh. Watée trok bak pangkalan gas, dong antri bloe gas. Nyan dong antri. Tabong LPG bak jaroe, antri dong. Nyang gura kon ureuëng inong antri, na ureuëng agam lam kawan. Watée na ureuëng agam lam kawan, watée siap ideh ka lheueh teubiet, geutulak lé ureuëng inong likot, "Maju bang, siap maju." Geukheun lé ureuëng inong ikeue, "Likot lom." Arti maju keunak, mundur keunak. Nyang abée gura gas bak jaroe ka abéh, tapi taloe gas ka putôh. Geuwoe rumoh geupeugah bak peurumoh, "Ukeue kée lom jak bloe gas lom." Itanyoe lalée ngon tarék tambang, tambang tanyoe cok gob. Beudôh ureuëng inong dong bak lapangan nyoe kon buet nyoe 17 Agustus kan? Dong ureuëng inong bak teungoh lapangan, bak lapangan lam gampông kadang. Alèh nyan di ureuëng agam mat HP kamera ilhoh. Uroe nyoe peue nyang tapeulaku ilhoh? Ka lagée malaikat Ratib Akib ka awaknyan. I malaikat Ratib Akib geulhoh buet gét, geulhoh buet brok, ya awaknyan bubuet gét, bubuet brok cit ilhoh cit. HP bak jaroe nyan peue ata nyang keujadian, mandum ilhoh. Siap ilhoh, itanyoe lalée bak lapangan tatarek tambang. Nyang gura nyang tarek tambang ureuëng inong, ureuëng inong pih kon aneuk gadih mai. Ituboh geuh la ilaha illallah bebe son nyan raya. Teurubah meugulé meujungkat aki u langét. Nyang na i luweue lejing ka keu jeuet, nyang hana i luweue lejing puteng. Iteumeung kamera lé awaknyan. Habéh ka kamera lhèe 60 di ateueh gob. Di kamera meutuwah nyan pih hana jeulaih lé, teuputo manok iték di dalam. Nyan lomba hana mendidik dan dausa ikeue ureueng agam laén tabalek-balek. Inan hi, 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 hi keu agam gob. Dosa cit nyang bak abati pat nyoe dosa. Nyan, itu lomba tidak mendidik. Ho Bapak Kapolsek, ukeue 17 nyoe bèk na lé teuh. Peue lomba lom nyang hana mendidik? Lomba makan keurupuk. Cok keurupuk iboh bak taloe, ilhat manyang, jaroe u likot, pajoh tangah u langèt lagèe kaméng pajoh ôn geurundong. Itu mendidik anak-anak kita tidak beradab cara makan. Cara seumajoh bèk sira deueng, tapi ka tapeurunoe aneuk miet beumeutangah babah u langèt. Hana gèt, itu lomba tidak, meusi lôn peugah panyang cerita. Soe lom, peue ta lomba lom, le lomba, lomba masôk lam guni, pasoe lam guni kan. Pusok helm grok-grok. Gura tanyoe ureueng Aceh. Padahai lôb lam guni nyang keupeue lomba, ri adak hana lomba pih jeuet peugah karu mantong sai teumeung lam guni jih pasoe. Lam darurat militer lam guni pasoe ureueng. Keupeue uroe nyoe nyang ka aman mantong lam guni teuh. Kan trok bak keunan bangai. Ka, ci neueu lom na lomba nyang cukôp brat parah. Meunyoe tapeugah lomba nyan mandum dosa. Kok hana nyang cerita hana dosa. Meunyoe tanyong bak lôn teuk lôn peugah. Na lomba nyang cukôp kureueng aja lom, lomba manjat pinang. Lomba ék pineung, beudôh Pak Geuchik nyang mita bak pineung, keutua peumuda mita bak pineung nyang panyang, koh pucôk, nyeh beuhaloh, boh geumok. Ahli nyan puta lhat i ateueh. Watèe ilhat i ateueh ayan, sangè, gayong raya ngon rah-rah iek saboh, plôk sabon. Ahli nyan meunyoe na dispenser saboh, kipah angén saboh, lau beuet saboh inan. Laén meunyoe na boh rambot, boh rambot, payong, peuduek bendera siôn. Ureueng ék 50 droe. Ék watèe cara ék teungku rupanya hanjeuet taék sidroe that-that nyan, kareuna glu that-that, gilhô bahô ngon. Dingon theun bahô-bahô ibayak cok ayan. Theun geutanyoe, igilhô ibloh watèe geutanyoe bayak cok sangè. Adak meusangè parabola, hom cit nyoe cit sangè trok bu 15 ribèe ayue. Watèe ék-ék karab trok keudeh rupanya han trok lé, rupanya yue ék lam sidroe teuk, ibeudôh isuet bajèe-bajèe ngon iluweue bola ék. Watèe ék jih teungku hana pat gilhô, bak ulèe gilhô. Igilhô bak ulèe ngon theun igilhô ulèe bayak cok sangè. Rupanya bai ék ka trok watèe meusireuek ureueng di miyueb han ék geutheun. Watèe meusireuek meupilok gaki brum rhot, watèe rhot mumat bak ngon, watèe mumat bak ngon kareuna teungoh rhot mumat bak iluweue. Brum teusui iluweue. Man ban teusui iluweue ureueng kamera ko ramé. Man peue nyang neumam bak pineung nyan kan jeuet keu bak pineung ajaib droe. Pucôk ka ikoh boh iteubiet teungoh. Buet tapeubuet, eh? Cit buet kureueng aja, eh? Nyan ukeue 17 Agustus ukeue meunyoe na lam gampông nyoe peugah soe tukang peugah geuchik, geuchik, geuchik kureueng aja. Nyoe ka karu kèe ngon geuchik lé malam nyoe phon. Droeneuh teunang até kèe, pane na ka meurusan geuchik nyoe. Meunyoe na ketua pemuda, ketua pemuda kureueng aja. Peue cit peugöt lomba dalail khairat, lomba baca Quran, lomba hafai surat Waqiah, lomba hafai iktikeuet 50 beserta dalil, wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, trok bak mutakallimun. Nyan yue hafai bak ureueng na faedah. Nyan peugöt lomba, bèk lomba jih nyang hana faedah. Maka lomba-lomba nyang kana lôn kalon hana jeuet, hana jeuet keu manfaat. Lomba meu'en bola cit maksiet dum. Ya, meunan. Meunyoe meunan nyan tapeugöt untuk tasambot lahé Nabi. Pakon tapeurayeuk lahé Nabi? Ci deungoe lom. Uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe adalah 12 Rabiul Awal. Uroe nyang paleng gèt lam donya 12 Rabiul, keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi geutanyoe nyang paleng gét 27 Rajab. Pakon? 27 Rajab Nabi geutanyoe Isra dan Mi'raj geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Di geutanyoe nyang paleng gét 12 Rabiul Awal. Itanyong lé ureuëng, ngon Lailatul Qadar soe gét, Teungku? Gét 12 Rabiul Awal. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Jadi, uroe nyang paleng gét 12 Rabiul Awal. Pakon gét? Karena meunyangkot ngon lahé Nabi. Rupanya, Teungku, bak Nabi tanyoe dumpeue mulia. Mulia Nabi tanyoe, droe geumulia, nan geumulia, nan-nan mulia, nan Nabi mulia. Nan Nabi tanyoe Muhammad, nyan Muhammad nyan Allah boh. Kon iboh lé manusia, bak Allah cit ka nan Muhammad. Maka nan Muhammad itu sangat, peue makna Muhammad? Yang terpuji. Maka nan Nabi nyoe Teungku han jai-jai. Nyoe aneuk miet, ho aneuk miet. Bék kheun-kheun keu Nabi tanyoe, seuréng that geutanyoe asai boh nan Muhammad, takheun Muhammad bheng toh geunteut teukeujeuet kaméng. Desya. Soe nyang kheun nyan asoe, meusi geudeungoe lé ma keu ma ka hantom peureunah geutham, ma ka asoe nuraka. Geudeungoe lé yah keu yah ka hana geupeugah sapeue, yah, yah ka asoe nuraka. Muhammad mulia di Arab, cit tanyong bak Abati pat nyoe. Watée tajak bak keudè Arab, engku nyang keudè, meusti mubanja lagée nyoe keudè, lagée tanyoe ureuëng meukat. Tatamong ju lam keudè. Hana tatusoe nan ureuëng meukat nyan tan di keudè, tapi ban tahôi nan Muhammad atau Ahmad, tahôi mubruh ikalon. Muhammad, kam rial, padum péng? 10 rial itu, 10 rial. Tapeugah bak jih, 5 rial, haram itu. Hareuem manjeuet. 7 rial, bismillah itu. Nyan bismillah cok aju nyoe basa tanyoe. Nyan ban. Nyang aneh awak Arab nyan ban tahôi nan Muhammad, Ahmad, ieu. Padahai ban tapareksa nan jih kon nyan nan. Nyan nan laén tapi tahôi nan Muhammad ikalon. Itanyoe di Aceh lé taboh nan Muhammad, tahôi ho laén ieu. Soe cit tahôi nan ureuëng Aceh lawét nyoe, bro. Halo, bro. Ya. Nyan tatamah ha saboh teuk, halo, bro, sigoe tateuk ju. Han jai-jai nan Nabi Muhammad. Na deungoe nyak? Peugah bak ngon rumoh sikula nyang hana meureumpok malam nyoe, han jai-jai, desya, asoe nuraka, soe jai nan Nabi. Pakon lôn peugah meunan? Sifeuet tanyoe ureuëng Aceh, Teungku. Sifeuet tanyoe ureuëng Aceh, itanyoe gob han taijek, droe taijek. Maka pakon han lôn bi peuék lam YouTube uroe nyoe, han ék lôn deungoe lé diejek. Kamoe watée peuék bak media sosial, nyan dua, na ureuëng suka, tapi na ureuëng nyang ejek, ikheun, "Teungku lawét nyoe gadoh peugah lucu, Teungku pulan, ini itu pane cit péng geujeulaih ulée," nyan ejek. Maka bék sampai gara-gara droeneuh peuék nyoe, jiupat kamoe desya droeneuh tukang peuék. Hana neuhapôh-hapôh ata nyang kana jiejek lé gob droeneuh desya. Nyan kala. Sebab sifeuet ureuëng tanyoe meunan ku, ci neukalon beu lagu mantong. Nyoe lagu bék lôn peugah laén. Lagu meunyoe lagu gob han taejek nyoe. Lagu Ayu Ting Ting nyoe ku jameun iteubiet phon Ayu Ting Ting nyan. Apa ikheun viral Ayu Ting Ting keu ngon lagu Kemana, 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 kemana. Meunyoe basa Aceh peue ta? Ha, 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 ha. Na ureuëng ejek? Hana, hana soe ejek. Iteubiet lagu keudua, Sambalado, sambalado, sambalado. Sambalado, sambalado basa gob, basa Padang. Tanyoe basa Aceh peue ta? Belacan. Tapi na tom pernah geuejek lé ureuëng Aceh belacan, belacan, belacan? Hana, hana kan? Hantom taejek sabab lagu gob, tapi lagu droe teuh taejek, ci neukalon beuh. Nyoe lôn keuramat ku hana. Tapi insya Allah cukup le bukti peue nyang lôn peugah trok, ci neukalon beuh. Neu malam nyoe teubukti, nyoe kon keuramat Abati, tapi rab-rab toe keunan. Ci neu beuh, nyoe lagu-lagu Aceh jameun saboh. Lagu nyoe pernah viral jameun. Ma golom na HP. Nyoe adak hai lôn meusu lôn kheun cit saboh. Ka deungoe nyak beuh? Deungoe nyak beuh? Ha, deungoe beuh? Lagu Aceh jameun. Jameun watée geujak muprang geukheun lagu nyoe ibeudôh bulée-bulée teuh. Meusi teungoh geuyue aneuk miet geukheun lagu nyoe. Dak takheun sampoe uroe nyoe dak ureuëng tuha ék geudeungoe. Sang adak Abati ék cit geudeungoe lagu nyoe, ci deungoe. Neukalon beuh. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya, ya, nu. Nyanyi, nu. Meujampu mirah. Ni. Nyanyi ni. Keuramat ku hana tapi nyoe. Putéh kunéng, ék kaméng. Na toh neueu ék kaméng putéh kunéng? Sulet. Meujampu mirah, ék gajah. Meugajah hana ituri nyan. Tapi si ka mangat ejek, pakon ata droe teuh. Keujeuet. Maka lôn peugah meunoe bèk peue-peue bak YouTube, hai tadeungoe. Beutôi tapeugah hana paih bak ureueng Aceh nyoe. Maka nan Nabi nyang jiejek-ejek, ka kaejek lagu bèk kaejek nan Nabi. Nabi Muhammad mulia, ci kalon lôn peugah keumuliaan nan Nabi Muhammad saboh, habéh nyoe tawoe. Ilôn bèk hai meuleumu sulé piôh kamoe hi hék lôn. Ka? Hai. Nabi nyang geuphon geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Adam. Nyan mandum tateupeue Nabi Adam. Ci deungoe lôn peugah keu Nabi Adam meunyangkot ngon nan Nabi Muhammad. Watèe Allah Taala neupeugah Nabi Adam ngon Siti Hawa, Allah neukheun bak malaikat, "Malaikat, na kamoe ya Allah, fasjudu li Adama." Sujud kepada Adam. Allah geuyue malaikat sujud keu Nabi, mandum malaikat sujud, illa Iblis. Nyang hana sujud, Iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dia enggan dan takabur, maka Iblis nyoe termasuk daripada makhluk yang kufur. Allah geutanyong bak Iblis, "Iblis, nyan pat, pakon han kasujud keu Adam?" Peue jaweueb lé Iblis, "Nabi Adam neupeugét bak tanoh, lôn neupeugét bak apui. Leubeh mulia lôn ngon Adam, keupeue kuwak sujud keu Adam?" Artinya, Iblis merasa diri lebih mulia dari Nabi, nyan sifeuet Iblis. Ka rhot? Nyoe keuh sifeuet-sifeuet Iblis nyoe ka tamiliki lé tanyoe. Na ureueng merasa dirinya lebih mulia daripada orang lain. Itu sifat Iblis. I kamoe nyang ka beuet nyoe, nyang ka beuet ladôm. Watèe na teungku laén seumeubeuet ban ka peunoh balè, geuduek bak keudè na teungku geukheun, "Peue jak beuet aneuk miet keunan?" I teungku nyang po muphom dah. Jameun bak kèe geubeuet, bak lapék kitab geubeuet. Ha, beungéh tika ramé murit bak gob, ka tapeugah gob bak lapék kitab. I gob ibeuet bak lapék, muphom u dalam. I tanyoe ka u dalam hana muphom sapeue. Maka merasa diri lebih itu sifat Iblis. Ka saboh. Maka bak watèe nyan Allah neukheun bak Iblis, "Iblis, meunyoe meunan kah kukutok," kheun Allah. Geukutok, iklik Iblis, imo Iblis rab beukah langét. Ubé raya iklik Iblis. Iblis na padum pat iklik raya-raya that ngon. Watèe lahé Nabi Muhammad, watèe geupeutreun keunoe u donya, teumasok watèe geupeutreun surat Fatihah. Kok raya iklik Iblis. Raya that-that nyan dub meuyum Fatihah nyan. Maka na ureueng ka berpendapat lawét nyoe, lheueh seumayang, "Demi Allah tidak ada Fatihah." Eh, punggong keuh. "Saya bersumpah demi Allah." Nyang ka kana kan? Ha, seperti Wahabi ya. Hanjeuet Fatihah lheueh seumayang. Padahai watèe geupeutreun ayat Fatihah, Iblis rab beukah donya nyoe iklik raya that-that iklik. Maka Fatihah nyoe kan, meunyoe basa tanyoe ibu Al-Quran. Ha, ya kan? Ubena bak Al-Quran nyang 30 juz mandum meuwoe bak Fatihah. Fatihah nyan dudoe meuwoe bak bismillah. Bismillah nyan meuwoe bak pertama rot titik kalam bak meutuléh. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Akhirnya watèe geukutok Iblis, teuingat Iblis meunyoe basa tanyoe, "Oh man, nyoe geukutok lôn lé Allah cit gara-gara Nabi Adam. Meunyoe meunan lôn ka meuramah uroe nyoe, Nabi Adam nyan beumeuramah kiban cara." Nyan ban sifeuet Iblis lom rupa. Iblis meunyoe ka meuramah droe, beumeuramah gob. Maka na kai nyan bak tanyoe, lheueh meuramah droe teuma meuramah gob. I tanyoe ka lheueh rot bak tutu nyan, nyan tapreh beurot gob lom. Iblis nyan. Sebab Iblis nyan, ngon nyan meusambong-sambong. Iblis phon kan? Alheuh nyan Iblis di miyueb nyan hantu, alheuh nyan jin macam-macam dum nyan kan? Alheuh basa tanyoe jin, hantu, alheuh nyan burong macam-macam. Nyan awaknyan cit ka jatah nuraka. Awaknyan nyang Iblis-Iblis jin-jin nyan, ka jiteupeue droe ya soe nuraka, Teungku, ka jiteupeue droe ya soe nuraka. Maka awaknyan cukôp susah hai. Maka kareuna jih susah, peureulèe beususah gob. Meunyoe ka susah gob, barô seunang jih. Hana patéh? Hai, burung. Burung. Ibu tahu burung, Bu? Kan cicém, burung, burung nyang grop-grop nyan, poncong. Ah, burung nyan pat tinggai? Ha? Ubuk bak kantô dewan droeneuh. Burung hantu kan bak jrat tinggai. Bak jrat nyan kan teumpat hana gét, nyoe basa tanyoe, meunyoe tapeugah tanyoe cara lahé lé tapeugah meunoe kan, hai manusia kan, manusia. Kan bangké, beh tapeugah kan bak teumpat bangké, bak teumpat mubée na meunyoe manyét, kan mubée na. Bak teumpat hana gét tinggai. Burông nyan hana seunang udeb pih. Keu tanda hana seunang jih meujak hanjeuet igrop-grop na. Burông ka igrop-grop. Peue tugaih burông nyan? Pajan barô seunang jih nan tujan? Watée lé peususah geutanyoe. Maka peue tugaih burông? Tijak bak rumoh tanyoe malam-malam jak tok-tok jendela. Beudôh tanyoe buka pintoe. Ban tajeungok u luwa ka hana ureuëng. Tabeudôh tatôb lam pintoe. Soe lé? Dudoe tok-tok lom. Tabeudôh tanyoe tabuka lom. Soe lé mayang-mayang, oh? Bék ka mayang hai. Nyoe ka tamong, ka tamong laju. Ka hék tabeudôh tatôb lam pintoe. Dudoe tok-tok lom. Ban tajak tabuka sigoe teuk ipeukeujot nyoe. Watée lheueh ipeukeujot tanyoe, tanyoe peue tapeugah? Taklik. Watée ka taklik tanyoe kiban burông. Ikhém. Rupanya akai burông teuh susah gob seunang jih. Na ureuëng tinggai bak sampéng dayah, meunyoe teungku ka sakét, teungku ka geupiôh, ka hana lé geuseumeubeuet, ukok seunang até, burông. Tinggai bak binéh rumoh ureuëng kaya, gob bloe moto, tanyoe susah até. Takheun, "Lam Aceh. Peue péng paih that, ya?" Ka tapeugah gob hana paih péng, i gob meunyoe hana paih péng, ibi moto. Ban beungoh geubeudôh ureuëng nyan geujak meurunoe moto bak geusurot-surot, geureubum leuet lam lueng, meutasut tagusuk dada, cok lieh. Burông. Maka itulah sifat-sifat Iblis, teuh susah gob seunang jih. Teuh jra teungku seunang that até jih. Teuh geutôb dayah seunang that até burông lempap nyan. Maka meunyoe na udeb dayah tabaca Yasin inan maju dayah jih susah. Ya, burông lagée nyan. Maka Iblih lagée nyan, sehingga teududoe teuingat Iblih, Nabi Adam nyoe kiban cara beumeuramah. Akhirnya ideungoe teuk Allah neupeugah bak Nabi Adam, "Adam, ubena soe nyang na nyang lam syeuruga nyoe nikmati pajoh ju peue nyang hawa. Tapi ingat, nyoe pat sibak bak kayée boh kayée nyoe bék pajoh." Na deungoe? Na. Peugah bak Siti Hawa, "Gét ya Allah, bék pajoh-pajoh boh kayée nyoe." Ideungoe lé Iblih, nyoe han geubi pajoh lé Allah, nyoe keuhinoe tapeuramah Nabi Adam. Beudôh Iblih meujak rayu teuk, "Adam, pajoh keudeh boh kayée nyan." Han, kheun Nabi Adam, pajoh. Nyan boh kayée khuldi, nyang boh nan Iblih. Peue makna khuldi? Kekal. Meunyoe gata tapajoh, gata kekal di dalam. Tapi meunyoe han tapajoh, gata geupeuteubiet u luwa. Nya rupanya Iblih ibalek fakta. Ibalek fakta Allah meudeh geupeugah, Iblih meunoe peugah. Nyang keujeuet awak balek-balek fakta, Iblih cit. Ka? Akhirnya Nabi Allah Adam lheueh kiban bak treb, bak treb teungku, singkat cerita, roh neupajoh boh kayée khuldi. Meunan neupajoh boh kayée nyan, teusut pakaian syeuruga, rhot kulah kama bak ulée. Malée Nabi Adam keu Allah, cok ôn kayée syeuruga peugét ngon tôb aurat, ngon Siti Hawa. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah geupeugét peubuet dodoi droeneuh. Donya peubuet dodoi. Dodoi meukati jih geupeugét. Allah geupeugét donya. Watée geupeugét donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Cara geupeutreun geupeupisah lé Allah. Saboh sapat geuti. Nabi Adam meunurot saboh riwayat di India. Siti Hawa di Jeddah. Kon jeuet seubeunarnya Jiddah, jiddun nenek laki-laki, jiddatun nenek nek nang manusia. Tadi saboh saho geutiek, tarek uroe seu-uem meugudum-gudum, hana timoh musibah bak kayée, hana meusineuk naleueng. Geucok Iblih geupeutreun keunoe u donya. Iblih meunan treun u donya nan tuho ijak u laôt. Peurtama Iblih ijak u laôt. Pakon ijak u laôt? Jak peugah bak eungkot. Eungkot, Nabi Adam ka geupajoh boh kayée larangan Allah. Nabi Adam ka geupeutreun u donya lé Allah. Nabi Adam ka beungéh Allah keu Nabi Adam. Jak peuculok eungkot lé Iblih. Maka watée ideungoe lé eungkot, ibeudôh eungkot meurata di jak peugah bak eungkot-eungkot laén. Eunteuk Teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Payah tapeugah nan kitab, memang bèk tantang meuhi bangai teuh that. Rupanya beudôh eungkôt jak peugah bak eungkôt-eungkôt laén. Watèe bak peugah-peugah nyan, neu-eu lé Allah, "Oh, ka panyang laju peugah, ha?" Maka geucok eungkôt lé Allah, geutarek lidah. Sab, geupinah lidah bak eungkôt. Nyang keujeuet ubena makhluk Tuhan lam donya nyoe nyang hana lidah eungkôt. Uleue kok bahaya meunyoe coh gob salah-salah maté, tapi uleue kok panyang lidah, lidah meucabeueng. Kaméng na lidah, leumo na lidah, keubeue ubé sidop swallow lidah. Tapi eungkôt hana lidah geupeugah lé Allah. Nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Geupinah lidah lé Allah Taala. Ci neusingoh watèe na mugèe eungkôt tamong neutanyong, "Na surée saboh nyang na lidah?" Seuôt lé mugèe, "Empat surée, empat lidah kèe neucok." Geupinah lidah lé Allah pakon galak that meuupat, peugah-peugah salah gob. Maka ureueng nyang galak meuupat watèe di akhirat geupinah lidah lé Allah. Nyan di akhirat geupinah lidah ureueng galak meuupat. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh lidah? Watèe maté. Watèe maté geupeukreueh lidah. Nyang keujeuet lagèe bunoe lagu keunan peugah bak paléh-paléh uleue bunteung. Nyang yo teutinggai iman geupeukreueh lidah lé Allah. Watèe maté. Watèe keuneuk maté beudôh Teungku Imum jak peuratéb nyoe, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah teubiet su lam babah. Ah. Geutôi Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" Nyoe kupeugah ok bak kah. La ilaha illallah. Ah. Teungku Imum, ok, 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 ka bunoe. Jadi maté pahan, ikah udah, udah gok pakai, oh. Maté hana taba iman, padahai udép tanyoe bèk ôk sagai. Hai, nan teupeue lé, donya nyoe Teungku hana yum, watèe tabandeng ngon sikrek kalam Allah, la ilaha illallah. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang akhé kalam jiteumeung kheun la ilaha illallah, nyoe keuh gunci modal tamong lam syeuruga. Nyang keuh bak takheun nyan payah. Jadi, la ilaha illallah nyoe payah jidukung lé amal-amalan nyang laén, beuna seumayang, beuna puasa. Nyoe keuh geutanyoe ureueng Islam. Nyang geupeugah lé Allah. Tapi ada kalanya hidayah Allah sigoe-goe keu kafé geubri lé Allah watèe geusayang. Watèe keuneuk maté kafé nyan udép seulama udép kafé, watèe keuneuk maté jiteumeung kheun la ilaha illallah, jih ka asoe syeuruga. Nyan keuh geutanyoe umat Islam payah nyan, payah tadukung ngon amalan nyang laén. Buka, rupanya Teungku. Nabi Adam meunan treun u donya meugeuklik teuk, klik Nabi Adam, un, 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 klik Nabi Adam. Rab 300 thon geuklik Nabi Adam. Ie mata Nabi Adam ro ka lagèe laôt Teungku, sehingga timoh bak kayèe. Timoh dua macam bak kayèe bak ie mata Nabi Adam. Nyang peurtama pohon kayu manis, kulét manéh. Alheuh nyan bungong lawang jeuet bak ie mata Nabi Adam. Sehingga lheueh neuklik Nabi Adam karab 300 thon, meutingat Nabi Adam, "Peue taklik teuma bak thot? Siti Hawa ho." Barô tingat keu Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam geujak seutôt Siti Hawa. Mampu su Teungku? Su tapak. Ho geujak, u barat keu. Meunurot informasi tanyoe karab trok Bireuen. Maraya that su tapak geulagah, hai Nabi Adam pih raya. Aki geuraya, tapak geuraya, mungken su. Hana mungken. Nyoe teungoh geujak. Ha? Geu RBT? Soe teumarék watèe nyan? Bèk neuteumayang. Ha? Kiban? Ya intat lagi cit. Macam mai golom na. Iji bak dakwah bèk neuteumayang, han lheueh dakwah. Iji meunyoe peureulèe keuneuk teumanyong, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba lé, nyan teumanyong ju peue nyang hawa. Nyoe Abdul Wahid. Meunyoe lôn teumanyong, cok mik-mik keudroe ilong bak woe, aku teumanyong jaweueb nyan. Na masalah ipak bati likot perlu selesai. Kon urusan lôn. Nyoe teungoh geujak. Hamu tu jih lôn pih meudeungoe piôh hék siat. Sebab dakwah tanyoe ka hana piôh-piôh. Beda ngon dakwah gob. Meusti tadakwah bak TV, tanyoe kontrak padum 300 juta, meusti sithon ijok péng 300 juta. Nyan tanyoe jak tueng dakwah hana treb jih. 15 menit dakwah. Lheueh nyan na 5 menit tadakwah nyan ikeue idong, ikeue kamera meunan ipeugét sab bagai palang berarti piôh tanyoe siat. Piôh. Lheueh nyan ka reklame, "Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam," macam tu kan. Abéh nyan baru mulai lom dakwah. Tanyoe taduek-duek keudroe mangat dakwah bak gob. 5 menit. Nyan jeuet piôh. Aneuk ibayeue meuhai. Tanyoe di Aceh, pat aneuk piôh meukursi dah. Mak, mungken lôn kuat duek inoe. Oh, tapeuék kursi, Teungku, ipeuék kursi, han tajeuet duek. Bang ka taduek enteuk ka ikoh-ikoh bacut. Alah, meuteungku sira geuduek ka jok sideungoh mantong seudeukah. Sideungoh ijok. Idong ku meukuwoe teuh, pantoh lebu droe. Ka keugat tadong jok dah ék pih. Nyoe padahai malam nyoe cit kurang sehat, tuan. Ban troh keunoe ka sakét lôn, ka demam lôn tanyoe, keubeutulan meureumpok saudara. Inan meulasah geupeugah ka geupareksa darah, ka ék darah ka 140 tanyoe. Ka geubri ubat, alhamdulillah ka seumangat bacut. Dan masih ka lôn duek meunoe, ka hai bi kursi, nan ju kuduek meunoe. Tapi ék cit tadong. Bukai lé, nyang teungoh peugah nyoe ka geujak Nabi Adam. Watée geujak Nabi Adam meutrok trok u kota Meukah. Watée trok u Meukah, geukalon bukét saboh, Bukét Manyang. Geubeudôh Nabi Adam geuék ateueh bukét. Teuingat Nabi Adam nyoe taék ateueh bukét, mudah takalon ureuëng di miyueb. Maka watée geuék ateueh bukét nyan, neumeudoá Nabi Adam. Meunyoe basa geutanyoe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn keulai, ya Allah." Rupanya watée lheueh neumeudoá ateueh bukét nyan, deuh neukalon Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue makna Jabal Rahmah? Jabal bukét, Rahmah bukét kasih sayang. Ya, keujeuet meunyoe neujak u haji, neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan. Jadi bukét nyan, di ateueh bukét na tugu saboh, Tugu Manyang. Ilôn tuan jameun watée 2014 lôn tuan jak, roh rak likot lôn ék, sabab iju bukét kan bak teungoh padang luwah meunan. Rupanya watée lôn jak umrah sigoe teuk, barô teungieng lôn rak keue na reunyeun ningku ipeugét seumén meunan. Ilôn rak likot jameun lôn ék, watée taék rak likot rak déh, rupanya na ituléh pamflet. Pamflet ituléh ubeuet meunyoe basa tanyoe meunoe leubeh kureueng bahasa, "Jangan corat-coret." Hai bi cicu-cicu, hai bi tuléh-tuléh. Rupanya pakon hai bi tuléh-tuléh. Ban taék watée bak tugu nyan, ka peunoh ituléh tu. Padahai hai bi tuléh, tapi ka peunoh ituléh. Peue ta ituléh? Ureuëng tuléh nan jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong geutuléh nan ureuëng agam, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, awak Arab tuléh basa Arab, Indonesia tuléh basa Indonesia. Ukôb jai ka ituléh. Ijok polpen du ladôm, ijok spidol, ipeusewa lom spidol. Nyan tuléh ureuëng ladôm geuba spidol droe tuléh. Ilôn tuan han lôn jeuet tuléh ngu. Pakon? Lôn takot meunoe bak tatuléh nan jodoh, rhot meutuléh até jodoh gob, rhot keu lôn ka geubuek lôn ngon gob. Paéh dan paké nyang keunan. Meunan paké jungka gajah dan paké han deungon woe pulang keudeh. Ha, padahai nyang geuyue lé Allah kan geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa nyang keujeuet ureuëng asai ka lheueh tuléh-tuléh ka duek lam lungkiek na batée na, batée bibir raya nyang ateueh bukét nyan, duek meudoa ngu. Ya, nyang meunoe cara meudoa ngu nyan ka lheueh lôn prediksi. Nyang muda-muda, nyang muda-muda, seperti wawa tuboh dong bak jalan. Nyan watée trok keudeh meunoe meudoa ngu. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyan nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, Baiklah nyoe teuh gadih. Kan bak saban hi mandum. Nyang ka gura nyang ka limong boh aneuk miet pih teubai beudak geuh nyan ngon aneuk gadih. Nyang gadih-gadih meunoe meudoa trok keudeh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyan nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha nungku meudoa cit. Mampu ata geulakée? Hai lakée jodoh cit. Makanan nungku, lakée tamah. Nyang geujak ngon peurumoh geuh. Geukheun bak peurumoh geuh, nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya geuyue kheun doa, bék ôk baca. Ukot tulék akai geuh. Meudoa teuk lam até, bék deungoe peurumoh geuh. Ya Ilahi, lam até geuh. Ma raya lôn meutuah, han geudeungoe lé ureuëng likot. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng jungka gajah, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Geuteuôt peurumoh geulikot, "Amin." Hana geuteupeue doa. Meunyoe geuteupeue doa ngon aneuk batée bak ulée lakoe geuman nyang kon-kon doa keunoe. Ikeudeh u kuta batée jak woe nyang meudoa bék keunoe kon-kon. Rupanya di peurumoh geuh pih na doa cit ilikot, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Di malaikat geu keu bunoe keu nami nyoe ka laén lom. Kuantok ulée bandua keu lakoe keu teubiet asam tu. Ya, rupanya Nabi Adam lheueh neumeudoa, ka deuh Siti Hawa ideh. Treun Nabi Adam jak meureumpok Siti Hawa. Bak teumpat meureumpok nyan geuboh nan Padang Arafah. Peue makna Arafah? Meuturi keulayi Adam di donya ngon Hawa. Nyan keuh, watée meureumpok Siti Hawa nyan, hana geutanyong-tanyong ngon Nabi Adam, ho kajak baroekon. Bak rumoh soe ka piôh. Cit meu-ureuëng tan, cit dua geutok, ho kajak. Ya kan? Hana kheun-kheun lagu pih. Ndak meudeh ka 300 thon ku, keu kana teubiet lagu meusikrek. Meusi tanyoe teungku pasti roh takheun nyan, ka 300 thon pasti teubiet su teusikrek bunoe ku. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Idroeneuh teuh lheueh neudeungoe lagu nyan kiban peurasaan? Ha? Seunang? Lagu pungo kan? Hana patéh lagu pungo? Itanyoe kan tasimak lagu, hana tasimak makna. Tasimak irama, hana tasimak lagu. Padahai meunyoe tasimak lagu, teungku ka kon nyan. Tanyoe karena teupeungaruh bak irama. Lagée tanyoe teupeungaruh ngon ureuëng beuet keunan meunoe. Watée ikheun lé ureuëng beuet meunoe kan? Putai kheun. Putai teupeue dan. Itu sang-sang ka keu beuet nyan. Ya kan? Lagée tapeungeut ureuëng meunyoe hana tateupeue makna, meusi lôn peungeut droeneuh inoe, mandum ék lôn peungeut, hana patéh. Lôn kheun saboh hadih beuh, ci neueu beuh, na saboh hadih, ayat bila peureulée, ayat Quran lôn kheun teuntang Maulud. Innahu tajubarabat. Ci boh makna teuh. Nyan pungo na han teumeung makna. Nyan eu lam Quran hana, nyan eu lam kamus hana. Innahu tajubarabat. Bahasa balek nyan inah tajak barabu. Nyan keu droeneuh abati pikiran kita. Abati na geubeuet 15 thon lam nom pikiran keu jantong deungoe. Padahai tok bak kèe nyang na ayat nyan. Bukai lé. Ah, bahasa balek. Ya, keu ka reuncana peungeut droeneuh, nyoe peungeut droeneuh, keu mudah-mudah that lagèe nyan jeuet kheun. Ar-rijalu la kumisin lakin kuwasin tansira. Padahai ar-rijalu kan ba ar-rijalu ka ureueng agam bahasa Arab. Ar-rijalu ureueng agam. La kumisin hana kumis. Lakin kuwasin tansira lagèe kuah tansira. Meunyoe model nyan, tabeungoh ya. Meunyoe teulapeh gulai ngon kèe tilheuem nyoe. Hana patéh, lôn kheun laén lam bahasa Arab. Ratiku karabu luhuba fi ijarihim la ya'qilun. Nyoe ayat Quran. Pane ayat Quran ngon bahasa Arab, ratiku teulah iretek karabu oleh kerbau. Luhuba ka leuhop fi ijarihim pada ija mereka itu la ya'qilun hana kalon. Nyan habéh dukule lom ya. Ha, bukai lé. Masaan kawanuka la yufrimun. Ci boh makna teuh. Geutajai teungku hanjeuet nyan. Nyan pih ada pimpinan dayah hanjeuet. Masaan kawanuka la yufrimun. Masakan kawanuka, masakah ngon kah la yufrimun hana kapeureumeun. Cukup mangat meunyoe model-model nyan teuh peungeut. Nyoe Wahabi, Wahabi, Wahabi tanggong teupluek ngon kèe. Mé nyang gab-gab ba bati kupeuleueh. Kai lé ho ka trok cerita, nyoe asai lôn peugah nyoe. Nyoe bèk salah bèk nyoe, nyoe ka kon. Nyoe cerita Nabi Adam. Ci neudeungoe bunoe, lagu bunoe. Ci lôn ulang lagu bunoe, ci nyoe lagu pungo. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Watée taboh makna, ci deungoe nyoe lagu pungo. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Bahasa Indonesia, bahasa Aceh. Andai kata watée jeuet kugisa bak, nyoe, beutôi? Ci nyoe, meusi watée jeuet tagisa bak thon. Artinya watée jeuet tatrét. Lakée meu'ah Abu, kamoe nyang ka tuha-tuha nyang ka na umu 60. Meusi watée jeuet tatrét bak thot. Tanyoe umu ka 60 tatrét bak thot, kan payah sôk pampers lah. Nyang ka tuha geusôk pampers, aneuk miet meutrét bak thot, oh ya. Lôb lam pabrik that. Peue lagu anjong pakai. Kai lé. Nabi Adam meunan meureumpok Siti Hawa. Iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée na. Kadang meubulée tan, peue beudôh. Hai dah meusulée ka lhée buleuen ka pai dah meusulom. Dah mah beureutoh thon ku hambom lai. Thon nyang bayeue, bayeue. Rabbana zalamna anfusana, hai Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe kheun Nabi Adam. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe ureuëng nyang rugoe. Sabe-sabe neupeugah, "Rabbana zalamna," kamoe ka zalim ya Allah, "wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe. Ternyata doa Nabi Adam mengenai tentang amphon dosa, lakée amphon dosa, meugantung antara langét ngon bumoe, bainas samawati wal ard. Pajan barô ék doa Nabi Adam u langét? Yauma Asyura bak 10 Muharram allazi taballahu fihi ala Adam, geupeugah lam kitab I'anatut Talibin, bak 10 Muharram geutueng taubat Nabi Adam. Pakon geutueng taubat Nabi Adam? Geukayét doa, geutawasul doa lé Nabi Adam. Maka dalam doa tanyoe na tawasul. Nan tu'oh tawasul? Tacangkok droe teuh basa Aceh. Jadi ngat mangat muphom tacangkok ho laén. Tanyoe ka cangkok-cangkok udeb tanyoe. Nyan, ci neukalon bak tabaca doa, taneuk kirém Fatihah keu ma teuh nyang ka maté. Taneuk kirém doa keu ayah teuh nyang ka maté. Tapi takayét doa tacangkok bak gob ilée. Ngat geutueng lé Allah. Kadang doa tanyoe hana paih cangkok bak gob. Ila hadratin Nabi, ka keu Nabi lé phon. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kaffatil anbiya'i wal mursalin, ka ubena nabi-nabi lé. Anbiya-anbiya, nabi-nabi, wal mursalin, dan rasul-rasul. Wa ilal malaikatil muqarrabin, ka kayét ka cangkok bak malaikat. Wa ilal malaikatil muqarrabin, wasyuhada'i wassalihin. Takayét droe, tacangkok droe bak ureuëng syahid-syahid dan ureuëng saleh, alheuh nyan, wa ila ruhi sahibit tariqati, ka ureuëng po tarekat, cangkok ilée keunan. Wa ila ahli sahibit tariqati wa ahli salsilati, nyang po salsilah, nyang po jalan. Wa ila ruhi man ajazani, ka keu ureuëng nyang peutrok ijazah nyang pulang tarekat keu tanyoe, ka tacangkok keunan. Wa ila arwahil muslimina wal muslimat, ka bak ureuëng-ureuëng Islam, ureuëng Islam nyoe. Wa summa khususan ila ruhi ummi, keu mak lôn. Al-Fatihah. Cangkok bak gob. Lagée tanyoe pasang listrik, inoe bak keudée nyoe cangkok ideh, cangkok ideh, ngak hu bak keudée nyoe. Ha, bék enteuk ilong han ék ku jak cangkok keunan, pat cit cangkok. Ilong bak tiang cit, bak tiang pih bék, seubab na harôh gob pat cit, ilong bak pabrik listrik keudeh, jak aju mubuet keudeh. Keudeh Medan bak sigura-gura keudeh, bak pabrik langsong ya, bloe taloe cangkok keudeh. Kan meunan tanyoe ata nyang kana hinoe tinggai cangkok-cangkok ju, taeu ho nyang ka hu keunan tacangkok. Na muphom talôn peugah? Artinya bak ulama-ulama nyang ka hu, nyang kana lampu, nyang keunan, nyang ka peungeuh keunan ju cangkok ilée, nyang keunan. Nyan, maka Nabi Adam geucangkok doa, nyoe basa tanyoe. Pat kheun Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon dosa kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan bak peugah ngon beureukat Muhammad. Dum ék doa keudeh tumbôh u langét ngku. Nyan keu meugok-gok aras. Aras meugok-gok. Nan teupat lé aras? Aras bak langét nyang keutu. Nan teupat langét keutujôh? Ya, ateueh langét keunam. Nyang bèk tanyong lé langét keunam tu, ya ateueh langét keulimong ju. Meugok-gok aras. Maka Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad gohlom kupeugöt? Nabi Muhammad gohlom geupeugöt. Tapi Allah geutanyong, "Pat katuri Muhammad gohlom kupeugöt?" Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugöt lôn. "Fayanfukhu min ruhi," watèe neupasoe roh lôn, ya. Neupasoe roh Nabi Adam, rot ujông gaki ék. Itamong roh rot ujông gaki ék bak lipat teuôt, dari lipat teuôt ék bacut-bacut ipiôh bak pusat, dari pusat ék lam ateueh ipiôh bak dada, watèe ipiôh bak dada ék lom keunoe bak reukueng, nyang keujeuet nyawöng watèe teubiet rot reukueng, watèe keuneuk maté. Nya trok bak reukueng keunoe, "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku, meubeuet ulèe Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," kheun Nabi Adam. "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Oh, lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad, ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan mulia, peue pasai na nan Muhammad lheueh nan droeneuh? Ilôn Muhammad hana kuturi, ya Allah. Tapi nan mantong ka mulia, ka kupatéh Muhammad nyan cit mulia. Nan mantong ka mulia lheueh nan droeneuh nan Muhammad, ya Allah. Nyan neupeuamphon lôn ngon nan Muhammad. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam," beutôi gata hai Adam. Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon nan Nabi Muhammad. Ngon nan, kon ngon Nabi Muhammad. Ngon nan Nabi Muhammad gohlom geupeugöt. Ngon nan ka geupeuamphon desya. Nyan mulia nan Nabi teuh. Geukheun lé Allah Taala, "Adam, gata pih lôn peugöt bak nur Muhammad." Teukeujot Nabi Adam. "Uma meunyoe lôn neupeugöt bak nur, ya Allah, neupeuleumah keudeh Muhammad nyang bak lôn." "Hai gohlom lôn peugöt, adak gohlom pih neupeuleumah." Maka neukheun lé Allah Taala, "Meunyoe hawa that keuneuk kalon Muhammad, ya Allah, rindu that lôn keu Muhammad. Ci beuet jaroe ban dua blaih." Geubeuet jaroe. Watèe geubeuet jaroe, deuh bak ukèe, nyang bak ukèe bak inong jaroe. Di jari jempol kheun awaknyan. Bak inong jaroe ban geubeuet meunoe deuh Nabi Muhammad bak jaroe Nabi Adam. Geubeuet jaroe Nabi Adam geukeucup ngon babah. Geusampôh bak mata. Ya, maka neukheun lé Nabi tanyoe, "Dum Nabi Adam rindu geuh keu lôn. Maka umat-umat lôn," kheun Nabi Muhammad, "óh watèe ideungoe nan lôn bak azan, boh di meuseujid atawa di meulasah atawa bak dayah." Keunan watèe azan ikheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Watèe tadeungoe meunan neubeuet jaroe laju ban dua blaih. Nyan, peue ata neukheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah." Keucup ngon babah, sampôh bak mata. Soe mantong nyang peugöt meunan sabe-sabe geupeugah lé Nabi, geujamin lé Nabi Muhammad han buta sampai mati. Nya, ubat mata. Na peureulèe bèk buta? Ha, ka jeuet kheun, eh. Nyang ka buta, Teungku? Ka buta, kiban na peugöt? Teuma bèk ka kheun lé ka buta, kheun cit laju. Kadang boleh jadi geupeuleumah lom lé Allah, jeuet takeumalon keulayi. Andai kata han tateumeung kalon hinoe donya han buta, han teubleuet mata, geupeubleuet di akhirat meuteumeung kalon Nabi Muhammad. Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci kalon meunoe. Nabi Adam nyang phon geupeugah lé Allah, Nabi tanyoe nyang terakhir. Nabi kon 25 Teungku, kon 25 Nabi nyang wajéb turi 25. Meunyoe ikheun lé awaknyoe sikati dua laksa, na nyang peugah 124 ribèe droe Nabi, Nabi Muhammad nyang terakhir. Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi nyang terakhir. Gara-gara nan Nabi Muhammad geupeuamphon desya Nabi Adam, walau hakikat hana meudosa Nabi Adam. Tapi itulah sebab geupeugah lé Allah. Meunyoe meunan malam nyoe, tanyoe nyang ka peunoh deungon desya. Nabi Adam sigoe salah, tanyoe udeb peunoh deungon salah. Kon mulai jaga teungeut-teungeut teusalah, talakèe amphon bak Allah. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad. Kamoe malam nyoe hana meudoa ngon beureukat nan Nabi Muhammad, ya Allah. Peue cit, kamoe meudoa ngon langsong ngon Nabi Muhammad. Sebab Nabi Muhammad cit ka neupeulahé keu kamoe. Dan kamoe malam nyoe umat Muhammad. Ya Allah, meunyoe Nabi Adam saboh keusalahan, neupeuamphon ngon nan Nabi kamoe, ya Allah. Keusalahan kamoe umat Muhammad cukup jai, neupeuamphon, ya Allah, banmandum desya kamoe ngon beureukat Nabi kamoe dan neupeusapat kamoe di akhirat sajan Nabi. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem rab siteungoh sa kureueng beuôk waktu Indonesia bagian Jungka Gajah. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Ya, nyang ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna ya Allah wa ahli baitina min bala'id dunya wa adzabil akhirah. Bi barakati Ka'bah Baitullah wa bi barakati Makkatil Mukarramah wa bi barakati Madinatil Munawwarah wa bi barakati nabika wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa qina ya Allah adzabannar. Wa qina ya Rahim adzabannar. Bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.